وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pẽgd fãa gilli bee ne Wẽnnaam sẽn yaa bõn-naandsã naanda, sẽn yaa bõn-naandsã wʋʋnda. D pẽgda Wẽnnaam, d kota Wẽnnaam sõngde, d kota Wẽnnaam kãnegde, d kota Wẽnnaam pasẽngo ningã pʋga. Wẽnnaam sẽn kãneg ne nina, yẽ soab la kãnegda Wẽnna kãnnedo. Wẽnd sẽn menes ne nina me, yẽ soab la menemda Wẽnna zãagd ne menengo. Yẽnda loogr poore d maanda kaset n tab n dee ne sũyã la d zelma soab ka be sẽn tũud ne hakɩɩka tɩlg ka be dal la Wẽnnaam. Wẽnnaam yɛla a yembre lagm n tar ka be na pa tar paga, pa tar biiga, pa tar nong sõn taaga, pa tar yɩɩs n taage. Yẽnda loogr poore le maanda kaseto tɩ d zug soaba Mohamad sallallahu alayhi wa sallam, a yaa Wẽnnaam yemma, a leb n yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. Kot Wẽnnaam tõnd pʋʋsa n tɩlga a ne a zak rãmba la a sahabse la a ned wa neda sẽn na n pɔgb ne malgre hal n na n tʋg n tõke dĩinã rosb daade. Fo fãa gil loogr poore d pʋʋsa taaba ne lislaangã pʋʋsem, kota tɩlgde la yʋlsgo la albarka n kõ taaba. Wẽnna tɩlgdo, wẽnna yʋlsdo, wẽnna maan d fãa yella barka. Le woto yaa Wẽnnaam segl sõngo soab nin sẽn lomse le kõd rũndã zaabra sẽn yaa lamusa sẽn zemsd ne Muharrama rasmã wai nabiyaamã hijra yʋʋm 145. Sẽn zemsd ne zɩɩ wã rasem 69, yʋʋm 300 yʋʋm 63 yʋʋmde. El yaa woto n daar zaabre la Wẽnnaam maan segl sõng n kõdɔ tɩ le paam taaba Masjid Ibad Arrahman, d na n le sõs ne taaba ne Kitab Tawhid للإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى وغفر له. تربي باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. باب من الشرك إرادة الإنسان بعمله الدنيا. اللي باب كان يا سندان قد فينم تسن يي لعمن تارا سندا بوا لا أدم بي سندان تلغي ne a tʋʋm sõngo dũni wã. Ãdem-biis sẽn na n tʋlge ne a tʋʋm sõngo dũni wã, wa a pʋʋsgɔ, wa a no-loeere, wa a zaka, wa a higiimdu tʋʋm bãmba a tʋʋma lame n bao dũni, pa laasr la a baote. Yẽ naaga a lagm n taada kõbga sãnda pʋgẽ. Fo relle d sõsa ne taaba karen-dãmb sẽn looge n dog n ta Imam Muhammad ibn Abdulwahab rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah, a sẽn wa ne nabiyaamã alayhi salatu wassalam hadiisi dãmb sãnda a sẽn tall n naf ne baab kãngã pʋga, a sẽn pʋde alqur'ana aya rãmba loogd poore, a pʋglga ne nabiyaamã hadiisi dãmba. Bõdelle tɩ d ra sõs ne taaba hadis sẽn be Sahihi Bukhari wã pʋga, sẽn deeg n yaa Abi Hurayra ning Wẽnnaam yɛdr bɩ a yĩnga, qaala, a yeelame, qaala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã sallallahu alayhi wa sallam yeelame: ta'isa abdu dinar, dinar yamba halkya, ta'isa abdu dirham, dirham yamme halkya. D kõ vẽenem tɩ wãnda yaa dalil sẽn wilgdi tɩ bee yem-musã pʋga. Sẽn tũud arzɛka tɩ arzɛka b nengẽ a yaa wa soaba tɩ b tũuda relle b pa tar tẽebo, b pa tar saagre b sẽn date dũni wã poor zug-kaane zʋʋg arzɛka ye. Nabiyaamã alayhi salatu wassalam yeta halkde be ne dinaar yamba, dinaar d kõ vẽelem yaa ligd sẽn wẽ ninsãnem, halkame dirham yamba, yẽ me yaa ligdi sẽn wẽ ninsẽnd wala wanzura. Ta'isa abdu alkhamisa, khamisa n wilgame tɩ kisaun jamil, yaa fu bobga sẽn be neere t'a yaa sẽn bẽese, imma pɛɛlga, imma sabelle, t'a yaa fũugu sẽn yaa fũu sẽn tar vareer wʋsgo wilgdame tɩ yemsã pʋgẽ be yaasa yem sẽn be be tɩ b pa loe zug ne bũmb baa fay vɩɩmã pʋga sã n pa b yeermã yell ye. Relle yeermẽ wã b kẽesda arzɛg bɛd bɛd bɛda b yeermã pʋgẽ. Yẽ wen yelg sẽn be neere a pa tar tẽebã to a sẽn tẽede sã n pa paam fũug bal sẽn yaa sõma fũug sẽn pa tar to n yelg ye. La be tɩ ta'isa abdu alhamila, halkame me yaasa hamila yamba, d wilame tɩ yaa bõe firash gãaga. Neb me n be yemsã pʋga tɩ bãmb me raaba vɩɩmã pʋgẽ ka ya paam zag-sõngo, la paam gãag sẽn yaa sõma, la paam bõn-zomdg sẽn yaa sõma. A sẽn loe zugu ne bũmb nina a vɩɩmã pʋgẽ yaa waa gãag zĩiga la a zak pʋgẽ teedo a kẽesda dẽ pãs bɛd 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 bɛda a pʋgẽ tɩ yẽ la a zu-loɛɛgã fãa gill kɔ. Wa relle bãmba fãa nabiyaamã alayhi salatu wassalam kosa halkade n kõba bade jumla bãmba aw jumla kãnga a tõe me n yɩ khabariya, a tõe me n yɩ khabariya tɩ yaa wa nabiyaamã kõta kibare ne yemsã sãnda alhaal kɔ. A leb n tõe me n yɩ inshaiya tɩ yaa wa nabiyaamã kosa kosgo b rãmbã zug kɔ. Ta'isa abdu addinar, ta'isa abdu dirham, ta'isa abdu alkhamisa, ta'isa abdu alkhamila. In utiya radiya, yelle b sã n kõ dũni wã faasda arzɛka a yara ne rella, wa in lam yuta sahita, b sã n mongame n pa kõe la a sẽn gẽ a maana Wẽnnaam sã n kodde rɩt la n kõe la paango t'a vɩɩmã yaa yol-yosde a yara ne rella, a sakdame tɩ dĩinã yaa dĩinã la sã n wa tʋg n mik mosã tɩ yẽ lebend n be ne vɩɩmã weooga lame, rɩt la ka be, paang me leb n ka be, a gẽedame ne rella tɩ yaa wa a sokda Wẽnde maana wãnto tɩ mam yaa talga t'a zagl yaool n yaa ra kãagre yelle a vẽlgda a sũ-pãno ne Wẽnnaam bʋʋda la Wẽnnaam kordoga yelle nin-bãmba rãmba b sɩfa la woto: in utiya radiya wa in lam yuta sakhita. Ta'isa wantakasa, a halk ya halkra sã n wa na n pẽlg sãoogre bɩ Wẽnnaam le lebs halkra a zugu gomda maana la woto. Ta'isa, a halkame, halkra sã n wa na n sãoogme bɩ Wẽnnaam lebs halkra to a zugu woto yaa nabiyaamã sẽn kose nin-bãmba rãmba zugu. Relle kẽng taoor tɩ wãna wa ida shika falan taqasa, halkra tʋg n ta neda zugu tɩ baa gõog meng sã n kõsa bara paam pãng nina sẽn tõe n yãk gõaga meng n yii a meng yĩngẽ wẽ. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam kosga darja wa tʋg n taa nin-kãngã tɩ baa gõog meng sã n kõsa a pãng komslmã tʋg n ta darja la nina yẽ mengã pa tõe n yãk gõaga a yĩngẽ wã n basa a mengẽ sã n ka b sõnga lame yẽ wa yaa halka tɛka. Relle yã wã poorẽ mosã la. Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam le yeel yaa tuuba li abdin, aljanna be ne yamba. Relle bãmba rãmb mosã yaa neb alhaal me sẽn welge n yi bãmba rãmba. B sẽn pʋdb rãmb yel tɩ loog woto wa yaa dũni wã rãmba, dũni wã zaɩdba la bãmba rãmba bãmb alhaala la sẽn pʋt tɩ looga la sẽn na n pʋgdb rãmb mosã wã bãmba yaa dũni yigsdba, yaa neba sẽn dɩk laasrã n lʋʋs taoosde n yɩɩg dũni wã. Ba tɩ wa n mikame tɩ dũni wã me b paama bũmbu, dũni wã pʋgẽ me pa rella la b raaba menga, pa yẽnd la b zu-loeega ye, b sẽn loeed zug n yɩ tɩ n yɩɩd yaa laasrã manegb kɔ. Rel bãmb rãmbã me sã la nabiyaamã sa sallam tɩ wãna tuuba ay aljanna de tuuba d ra kõ vẽenem t'a yaa ala wazni fu'la, t'a yaa bõe min at-tayyib, yaa sẽn yɩ yɩlgem kɔ. Rel tuuba leb n yaa yʋʋde ne tɩɩga sẽn be aljanna pʋga wat sẽn na n wa kõ vẽenem. Tuuba aljanna li abdin, be ne yamma, akhidin be inani farasihi, sẽn gade ne a wed-moaagã sãlebre. Inan yaa bõe? Allijam, wed-moaagã sãlebre, fi sabilillah, Wẽnnaam sora yĩnga, Wẽnnaam sora yĩnga. Maana yã wã yaa yamma sẽn loe zugu ne Wẽnnaam diinã taasgo la jihadi ne Wẽnnaam diinã ne kẽng taoore. Yẽ wã le yẽ zu-loɛɛga vɩɩmã pʋgẽ ka yẽ tʋʋmde ya Wẽnnaam diinã tõog n kẽng taoore, ya Wẽnnaam diinã tõog n sẽege. As'asa ra'su, t'a zugã yaa sẽn bere, mugbarratun qadamahu, t'a nao me yaa sẽn puke. Wã yaa dalil sẽn wilgde tɩ pa ned sẽn loe zugu ne a menga n tʋg n zãag zĩig kɔ, a pa geta menga yeedmã nagem yã wã pa loe zug kɔ. Bala yã wã yõsga ne bõe n yẽlem dãmba wa bad yẽlem dãmba wilgame tɩ ta'isa abdul khamisa, ta'isa abdu alhamila, yẽ a yeermã yelle n paka, a gãag zĩiga n paka. Yã wã soaba yẽ pa yẽ zu-loɛɛ la rella kɔ. Rẽn ket yẽ alhaala yõsga ne bãmba yẽ zug biirame, a nao pukame, wilgame t'a pa dɩk yĩngã malgre tɩ yaa zu-loɛɛ ye. Wala neb me n be be t'a yĩngã meng wa tɩ wa manegda a rɩkda a tã wã gilli. Yaa ned sẽn nanna meng wʋsgo, yeerem waɩngẽ, nagem waɩngẽ, wakat la wakat fãa yã nagem yell bal n pak yẽ kɔ. Bala tũudum yelle pa loɛɛ zug boto kɔ. Yã wã soaba alhaala pa woto ye. Rel tɩ b yetɩ as'asa ra'su mugbarratun qadamahu. Aha, a alhaala masã sɩp rãmb ninsã sẽn tara la bõe la b yetɩ in kana fi alhirasa, a sã n yɩɩme n be sẽen wala sodaasã gũub zĩiga, b yãka lame n ning sodaasã koglg zĩiga la gũub zĩiga. Kana fi lhirasa, a yɩɩme n be beene a yɩ sodaasã gũub zĩiga. D wilgame tɩ sodaas n be be b sẽn yãkde n tʋg n ning tod-sõng tɩ bãmba sẽn be be wã bãmb n gũudi sẽn be yɛy ning sẽn be tẽngã pʋgẽ tɩ bɩ pa tõe n maan wãna, bɩ pa tõe n pɩʋʋge n kẽ tẽngã pʋgẽ ye. Rell b sã n tʋg n ninga beene, a bee beene kɔ. Wa in kana fi saqati, kana fi saqa, b sã n leb n tɩ ninga lame me yaasa sodaasã yaoolem soaba sẽn na n pa sodaasã poore n gese sodaas ninsã sẽn tar tʋlsem ne sõngde la sodaas ninsã sẽn tar tʋlsem ne yãagde. Yẽ bee beene kɔ, a bee beene. Sɩp kãngã rat n wilgame tɩ yaa ned sẽn pa loe zugu ne a tʋʋm noore sẽn wa n tʋg n yaa soabe. Zem tɩ b ninga la taoode, zem tɩ b ninga la poore, b sẽn tʋg n ning yã zĩig fãa a yara ne rella bade tʋʋmdã sẽn yaa Wẽnnaam yĩng n sa wa bala a pa get tʋʋmdã berlemã la a paoolmã ye. B sã n ninga taoode, a bee beene. B sã n le ninga la poorẽ me yaasa, a bee beene. Rel yẽ pa get tʋʋmdã menga. Kõbga sẽn yaa a soaba ye, yẽ getame tɩ tʋʋmdã yaa Wẽnnaam yĩnga. D rɩka bilgri ne kareng ning sẽn looga misa wa. Tõnd misa wa tara commission de gestion tɩ b lagm n ning ned fãa gilli poste la poste bãmba pʋgẽ me yaasa b le bao zãma a taab n paas n na tõog n zãmiisrã tɩ neb sãnda yaa pĩyã la bãmba get yã, neb sãnda yaa miisrã pʋʋs laasa la bãmb gɛte n pekdẽ la b yelgdẽ tɩ pʋʋs laasã yɩ sõma, neb sãnda bãmba pekda yẽga tɩ yẽga tõog n yaa yelgemde, nebã sã n wa na n kẽ yẽgẽ wã bɩ yaa yelgemde tɩ yẽ me tʋʋmda rɩla misdã pʋgẽ kɔ. Bo yel bãmba fãa mosã, tʋʋmdã sã n yaa Wẽnnaam yĩnga, a ne imaama, a ne laandaana, b fãa yaa darja yãnga Wẽnnaam ninga, t'a sã n yelga a niiyã wã tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga n tʋm tʋʋmdã. Bo dẽ ned sã n tʋm tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, a pa get tʋʋmda kõbg b sẽn dɩk n kõ wa ye, yẽ getame tɩ tʋʋmda a tʋʋmdame tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. Yell b sã n wa tɩ fo leb yẽgẽ wã n tɩg n malgd yẽga n pekdẽ wakat fãa bɩ yaa yelgemde, fo pa get tɩ b sẽn ning foo zĩig nina wã ra pa sõmb n dɩk foom n ning beene ye, b ra sõmbame n bobl foo tʋʋmde sẽn tar zɩslem n yɩɩd wãnda wa kɔ. Sã n yaa Wẽnnaam yĩng ne fo tʋʋmde, yẽ wã pa fo zu-la ye kɔ, yẽ wã pa fo zu-la ye. Dẽn tʋʋmdã menga kõbga pa pak foo kɔ, a bedmame, a paoodame, pa fo zu-lɛɛga la rella ye. Yaa zĩiga fo sẽn tõe n toog n yi tɩ nebã fãa yã foom la b bãng foom pa pak foo ye. Yaa zĩig me la b ning foo tɩ zĩ-kãngã b pa tʋʋl n bãnge ne nina sẽn be a beene wã ne fo solgame n pa sok ye, yẽ wã fãa gill pa paka kɔ. Tʋʋmdã wen yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde, a pa baoode yʋʋde, a pa baoode b na bãngã aye, tʋʋmdã wen yɩ Wẽnnaam yĩnga, yẽ wã soaba sɩfa la wotone kɔ. Relle in kana fi saqati kana fi saqati yaola tɩ wãna in istadana lam yu'dan lahu. Neda sɩf sẽn paasd mosã, a sẽn pa ned sẽn tar piuug tɩ nebã fãa me wã mosã, bata sã n wa tʋg n kos sore, bata sã n wa tʋg n kos sore ne wala dĩinã taoor dãmb nengẽ na n kẽ yãndba wala nanamsã nengẽ n na n kẽ yãndba, lam yu'dan lahu, b pa kõta sore bade a pa neda b sẽn me dũni la b me kõta sore ne neda b sẽn me la leb n tara piuugu. Yaa neda tɩ b sã n pʋda yʋʋra bala la b t'a a tõnd meelem, yẽ soaba sã n kos sore kõta sore la neb n be be tɩ b sã n kos sore pa kõt b sore wa dũni wa rãmb nengẽ. Yaa fo sã n yaa ned yaa sẽn pa tõe n lʋɩ wã wamd yaa b pa gom fo goam wa, b sã n tɩ tɩ fo n kot sor n na n seg naaba yaa pa gom fo goam wa. La neb n be be tɩ naaba meng mi b tĩid kɔ, naaba meng mi b tĩidi, a tar b kibade. Bãmb dãmbã sã n wa kot sore t'a sʋk tɩ yaa Alla soaba tɩ b yet tɩ yaa zagla la tɩ pak y rĩng noorã t'a kẽ bad yaa neda yel sẽn be soka bõe yel yã wã soaba yaa neda t'a yella meng pa sok kɔ la rɩ pa paka wa ye, bad yẽ sẽn paam tɩ Wẽnnaam mi yẽ tĩidã sekame kɔ, bad Wẽnnaam sã n mi fo tĩidi sekame ba nebã pa mis tĩid kɔ, yẽ pa zu-loɛɛg wa ye. Fo n paam tɩ Wẽnnaam mi fo, yẽ wã la zu-loɛɛg sẽn yaa bedre tʋg n ta laas tɩ Wẽnnaam yeta pa mi fooma, yẽ la yel kae la ãmba dũni ka rãmbã yetɩ pa mi fooma, yẽ pa yel kɔ. Rẽn kɩta tɩ in istadana lam yu'dan lahu wa in shafa'a lam yushfa, a sã n sugsme yaasa b pa reegd sugde, a sã n na n yɩ wala rodgo ne foom n pẽlg wala ned sẽn yaa ziir soaba wa dĩin taoor soaba wa tẽng naaba n na n sugs fo yel beene pa malgd wa, bala yẽ menga yaa neda majhul shakhsiya, yẽ menga yaa ãdem-biismã menga a pa me wa, b sẽn pa me wa yaa b sokdame ge fo la Alla n wa sugsd kaane la neb n be be tɩ bãmba sã n na n sugs fo nin-naab nengẽ b reegda sugda kɔa, b reegda bõe, b reegda sugda ba yaa yel manegde, b sã n kẽes b toog bala yella manegde bade b yaa neba b sẽn maan wãna b sẽn miba. La yã wa yaa neda tɩ b pa me, yãmb pa yẽnde, b pa me tɩ wãna. Wa in shafa'a lam yushfa, a sã n na n sugs fo ne naab taoore, a ye pa sugsde, b pa deega sugda kɔa ba dee pa neda sẽn yaa sok wa nedg n pa yẽnde bode le rab yopoeene wã yaa wa zĩ-kãngã la d wa n yals n da kõ welgd moasã zãma a yiiba kɔa, zãma a yiiba. Relle Sheikh Salih al-Fawzan b wilga sharha wã pʋga, summa bayyana alfarq, rẽ poorẽ Wẽnnaam nabiyaamã vẽenegame welgde bayna alladhi ya'malu lil-akhira, ned nina sẽn tʋmde laasra yĩnga tẽng n soka, walladhi la ned ninga ya'malu sẽn tʋmde lidunya, dũni wã yĩnga. Nabiyaamã kõ welgre nebã a yiibã kɔa, ned sẽn tʋm laasr yĩnga a ne ned sẽn tʋmde dũni yĩnga, bãmba pa yen wa, bala b alhaala pa ye, b sɩfa pa yen ye. Naam, yaool yel masã faqala sallallahu alayhi wa sallam, tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yetɩ: tuuba ay aljanna. Qila, rel bãngdbã sãn da yeelame: innaha shajaratun fi ljanna, tɩ tuuba yaa tɩɩga sẽn be aljanna pʋga, dhilluha, a maasmã, masiratu mi'atu amin, yaa yʋʋm 900 kẽn zĩige la sẽn na n kẽne n pa pasga maasmã ye. Minha siyabu ahlul janna, beene la aljan kõmba fut beya, aljan kõmba futu bee beene n kɔ. Waqila, bãngdb sãn na be leb n yeelame yaa: innaha aljannatu nafsuha, tɩ yaa aljanna meng, sã n tɩ tuuba yaa aljanna meng. Faljannatu, rel aljanna, yuqalu laha tuuba, b yetɩ lame tɩ tuuba. Fatuuba min asma'i aljanna, rel tuuba yɩ sẽn wala aljanna yoeya pʋga, aljanna yoeya pʋga, bala aljanna tara yoe wa, firdaus be be lame, ma'wa, jannat al ma'wa yẽ me maan yẽ be lame, tuuba n be lame. Rel yaa yoe toor-toore n ta wala a yoeya wãnya yopoe sẽn yaa wala aljanna yoe. Idan aw shajaratun fiha, karbi a tɩɩga sẽn be sẽn wala aljanna pʋga. Bo relle tuuba koɛɛ-koɛɛga, tõe n yeelame tɩ yaa tɩɩga sẽn be aljanna pʋga, b tõe n yeelame tɩ yaa aljanna menga la bõe tuuba. Idan wa hada la wãndame yaasa du'aun, yaa kosgo min arrasuli sallallahu alaihi wasallam, sẽn yɩ Wẽnnaam tʋm-tʋʋmã sallallahu alaihi wasallam nengẽ, li hadha shakhs, ne nin-kãngã soaba, bi an yakuna, ne a yɩ, min ahli aljanna, aljanna rãmba. Bala yeelame tɩ tuuba li abdin, aljanna be ne yamba. Del yaa kosgo la Wẽnnaam nabiyaamã n kose kõ nin-kãngã soaba, yaool tɩ wãna: li abdin akhidin bi inani farase, ne yamma sẽn gada wed-moa sãlbd, al inan amana al lijam, sãlbre, fi sabilillah, Wẽnnaam sora yĩnga, Wẽnnaam sora yĩnga, yani gomda maana lil jihadi fi sabilillah, jihadi Wẽnnaam sora yĩnga, daiman, wakat la wakat fãa gilli, muaddun nafsahu, a yaa ned sẽn soglga a menga, wa muiddun farasahu, a leb n soglga a wed-moaaga, lil jihadi fi sabilillah, na n zab jihadi Wẽnnaam sora yĩnga. Yẽ vɩɩmã gilla a yalsa lame Wẽnnaamã tũudmã zugu, Wẽnnaamã tũudmã zugu. Rɩkɩ hadis wa yeme tɩ ned sã n pa zab jihadi la a leb n pa yẽesa a meng ne jihadi, tɩ jihadi sã n wa bee yẽ mengã na n zabame, a sã n ki, a kiime tɩ be ne sɩp sẽn yɩ munafɩglmã sɩf rãmba. Fo del yem-kãngã yẽ soglga a menga n pet paad a menga dĩinã taasg yĩng kɔa, dĩinã taasg yĩng kɩɩme tɩ sabab rãmb ninsã fãa sẽn na sõnge. Tɩ dĩngrã tõog n kẽng taoode a soglga yel bãmba bala pĩnnã wed-moaaga yẽnda yaa wala zab teoogo sẽn yaa bedre ãdem-biis sẽn tõe n paam yaool n zabe tɩ Wẽnnaam dĩinã kẽng taoore. Elle yẽ tara a weefo, weefo me a soglga lame yel-kãng yĩng kɔ pa nagem delle, pa nagem delle, bala wiidi be belame sẽn yaa nagem delle wã. Neb n daad wiidi rũndã n loe b zags noyã la yaa sẽn tara n nagd n kɔ, yaa sẽn zomd bala n yit n gilgd tẽngã n nagdẽ n baood yoore n pa yẽnde pa weef sẽn loe n na n sõng dĩinã wa. Idan yẽ weefã pa alhaal kãng ye, yẽ ning yaa sẽn na n sõng dĩinã kɔ. Naam, yaool yeel mosã yatarakkabu alghazawat wakat fãa yẽ korame n kolld zaba, gazwa ya zab bɛd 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 kɔ, wasaraya la zab bãanda yẽ la boond tɩ tãpo wa nabiyaamã sa sallam me yãk zãma saade n tʋm b zĩiga tɩ b tog n taas wala toole ka dɩ b tog n taas neba Wẽnnaam dĩinã, yẽ la boond tɩ asaraya. Wa dẽnde sɩɩda wa gafdã pʋga b welgda bayna alghazawat wasaraya tɩ bãng sã ne tɩ gazawata yaa zab ninsã Wẽnnaam nabiyaamã meng sẽn zĩnda pʋgẽ kɔ. Sariya mosã yẽ yaa wa zabd nina Wẽn tʋm-tʋʋmã sẽn tʋm sahaabse la yẽ mengã pa maan wãna, yẽ mengã pa zĩnd beene. Idan rel nin-kãngã soaba bala yẽ korame n kolld yel bãmba wa kɔ wa yuhibu ljihad fi sabilillah la leb n nong jihaadi Wẽnnaam yĩnga, wala yuhibu raha, a pa nong vʋʋsgẽ, a pa nong vʋʋsgɔ, warrafahiya la pemsg ye. Rafahiya yaa wʋms noogo, rɩɩb wa yẽngẽ, yũub wa yẽngẽ, yeerem wa yẽngẽ, gãag wa yẽngẽ, bõn-zomdsa wa yẽngẽ, rafahiya b pa yẽnde. Neb n be be tɩ vɩɩmã yaa rafahiya, a sã n na n dɩ yaa rɩɩb sẽn yaa sõma, a sã n na n yũ yaa yũub sẽn yaa sõma, a gãag zĩiga soglame tɩ yaa sõma, a bõn-zomdga soglame tɩ yaa sõma, a tʋʋm zĩiga yaa sõma, yẽ vɩɩmã fãa yaa pemsg bala, yaa vʋʋsem bala, a pa tar zĩig baa yen tã nang sẽn tata ye. Aya waood wakato yẽ tara sẽn tõe n maan tɩ rooga wɩɩng n zemse yẽ sẽn data kɔ. Tʋʋlg wakato maagda hal sõma zemsa sẽn date, roog yaa woto, a mobil yaa woto, a biro yaa woto, yẽ pʋsẽ pa mi tɩ Wẽnd ning n be ya yãmb n saad n gilgd n bala n gom tɩ tʋʋlg, yẽ pʋsẽ pa mi baa yen tã n pa yẽ wala arrafahiya vʋʋsg sẽn ta tek la woto kɔ. Neb n be be tɩ bãmba vɩɩmã dũni wã poor zugu yẽ wã bala pak yẽ kɔ. A sã n wa tar goam fãa yaa kilmã sãn da paam n yaa tɩ maagd n me são wa, a sẽn tar goamã fãa sã n da paam n bõn-zomdg sẽn yaa bʋgsg wã yã wa yaa ra yaa la sõma wa, yẽ vɩɩmã fãa ya dũni wã wʋm no-tɩɩdã bal ne zaɩd kɔ, y kɩɩme tɩ dũni wã pa sekda kɔ. Yẽ sẽn yã fãa rata n bal n tall n wa ne zakẽ, a sẽn yã fãa rata n ba tɩ zĩnd ne zakã pʋgẽ kɔ, yẽ wala boond tɩ arrafahiya. Idan relle pa ned sẽn nong vʋʋsgo wa rafahiya, wa innama yuhibu ljihad fi sabilillah, a sẽn dat ya jihaadi Wẽnnaam yĩnga, ya jihaadi Wẽnnaam yĩnga. Fa hada ala ajr, yẽ wã soaba bee keoor zugu, wa in lam yujahid, bata sã n pa zab jihaadi, bata sã n pa zab jihaadi bõe yĩnga nia sõng nina sẽn be ne a wã. Innama al amalu binniyat, tʋʋm fãa gilli ad yaa a nia wã, nia sõng nina sẽn be ne a wã, a paamd tʋʋmda meng yel-sõmde bata sã n pa tʋm tʋʋmda n pa yẽnde lianna lahu ma nawa, tɩ ba de bee ne bũmb ninã sẽn loe tɩ yaa nia n be ne a wã, madama annahu habasa nafsa, tɩ sã n mikame tɩ yẽ mengã paga a menga, a paga a menga, wa farasahu la a weefã, wa adda nafsahu la a soglga a menga, fa innahu fi sabilillah, wã yaa Wẽnnaam yĩnga, yã wã yaa Wẽnnaam yĩnga. Wa in lam yujahid, bata sã n pa zab jihaadi hakika, liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ne Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam koɛɛg sẽn yeele innama al a'malu binniyat. أسأس رأسه مغبرة قدماه، هذه الصفة الأولى. رل ندا صفرين لوتو ندا الصفرين لوتو ونعم النبي صلى الله عليه وسلم سنوين. أسأس رأسه. A zugã bɩɩrame, a zugã maana wãna bɩɩrame wilgame tɩ pa sãasd kɔ, pa sãasda. Bala y miime tɩ nabiyaamã sũnna alayhi salatu wassalam b pa bũ-nonglem ne wakat fãa gilli zugã sãasg kɔ. Wakat fãa fo yaa sãasg bal la zãad bal n gilgd tɩ yaa zug sãasg bal kɔ. Aya tara fo me n wakat sãnda tõe n sãasa wakat sãnda kɔ, la ra yɩ yẽnda bala fo zu la ye kɔ. Fo sẽn yik fãa yaa zug sãasg bala, tolg n sui sãasdg n gilgd, sã n yɩ bilf fãa la sẽn yɩɩs n sãase n na n manega pa idan yã wã pa ned sẽn loe zugu ne zugã sãasg kɔ, n kɩt tɩ zugã maana wãna bɩ ra me kɔ. Asasa raso mubarratun mugabbara, afwan, mugabbaratan qadamahu, t'a a na wa me leb n pukame, a na wa me leb n pukame. Wilgame tɩ pa ned sẽn pɛgd naoã wã neb n be be tɩ naoã menga wakat fãa yaa pɛgb. A sã n kẽne bilf bala yaa bõa ne koom t'a peka nao la b malga yẽese sõoka yãmb pa yẽmbe. Ned vɩɩm sã n yaa woto yaa pa ta neng wa yãmb pa nde leb n yeel masã mugabbara قدماه، هذه الصفة الأولى لهذا العبد. يولا سفنين نيم كان المجاهد هي جهاد زبدة لم يتفرق أبا من للرفاهية نفوس مي نعم يلي أي أبا من يلي بامبكو ويعتني بنفسه عليه ويعتني بنفسه للبن لويزو نيمنا نينغان مالغ يي بدي عليه آثار الجهاد بيزغو جهادي وفون نسان يا جهاد زبدا أبطون يندا تزغو يا سن سانسي تزوبرا يا تير تيرسي تناو ملي يا يلما وا زبدا يا نرباو دا ناو يا يلما لا بوم يا زوي هزيغا. إذن عليه آثار الجهاد في سبيل الله وين يمسو يينغا من الساس والغبار يزوغ بيربو لوا توما. إن كان في الحراسة كان في الحراسة، إن كان أسان يمي في الحراسة بسوداسا غوب زيغا، سوداسا غوب زيغا أبري كلمنت نينبين بلا زينيدا بلا أزينيدا كان في الحراسة. وإن كان في الساقة أبساندي كلمن تغنين سوداسا يولم زيغا هنان يولي أنوا بورين جل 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 أبي بينكوا كان في الساقة بدي بوسا يل باباكا كوا داتي إلمتي أنيدا يمسن نينغا بوس نينفان جلي أتون تومم بدي أهنتومنا يا وينيام ينكاي با بوسا من لاراتوا لا سامي كموات فتومنا با وينيام ين موسا يلا جين سغوا ya yẽnda wat ne yẽsga b sã n da ning n maam zĩiga zagl pa sõb sẽn ning maam ka wa rɩɩb ka be tɩ fo wõon n ges zĩig nina moasã fo n ne tɩ sãn da yaa la be wa rɩɩb be be bala pa Wẽnnaam yĩng wa sã n yaa Wẽnnaam yĩng yaa ay zĩiga yɛl pa pak foo kɔ bo del yã wa soaba wilgame tɩ b sẽn ninga zĩig nin fãa a bee beene. هذه صفة ثانية yẽ wala sɩf n paasd yiib soaba أي تقوم دمانا أنه لا يبالي يعني تتوكبي بنوع عمل نتوم كبو نتوم دي كبو توم دي بيد مامي توم دي يا بيلفو يا توم زيزو يا توم فارا باباكا الذي يشتغل فيه يهن توم دي أبوي بل يطيع ولي الأمر أتودا دين توصب هنغانا بومني دين تاور سب هنغاني بومي تاتو يا يبا لا كلا سيتي تيالaka atawda yal sab sayid lebka alibda be ko wa qa'idul jaysh la sudasa tawr saba sangala bumini sudda tawr saba ya asagal ki hida mela pa ki hido ne san ya sudda tawdi somma meta san yi bobo asangida bote kambas asan yete zagala yalska fo yasabe babna wari ka kuma be ya be le fo be fo pa somma ba zingai. Sagl la woto qa'id al-jaysh so daas taoor soaba a sagl sã n wa kẽes daare wilgame tɩ yaa tʋʋmdã sẽn sãame, tʋʋmdã sãamame kɔ. Rel yaa tɩle tɩ yãmb wʋma la yãmb leb n pʋga saglde yãmb pa yẽnde baa tɩ f sãn mikame tɩ fo zɩslmã yɩɩda lame yaa tɩle tɩ fo sulg f menga a taoore, yaa tɩle fo sulg f menga taoore. Wa yam sẽn yã Khalid bn Walid yaa soda kãseng wa. Khalid bn Walid yaa soda kãsenga sẽn pa tõe n wili zɩɩlemdã meelame a sẽn wa lis lagng pʋgẽ me yaasa b me Khalid n yaasa a nan pa tak tãpo n tog n kẽng zab-laagẽ tɩ b tʋg n wile hal nabiyaamã wakatẽ n tog n tãag Omar bn Khatab yẽ be sodaasã taoore. Omar bn Khatab wa n sika la sodaasã taoore n dɩke Abu Ubaida n Aljarrah n ning taoore la Abu Ubaida yaa sodaaga sẽn paood wʋsgo Khalid bn Walid taoore, Khalid bn Walid taoore. Ubaida bn Aljarrah yaa soda bil kɔ t'a Omar Khatab sika n dɩka Abu Ubaida n ning taoore yɩ yel-solem n kõ nabiyaamã sahaabsa maana wẽnto. Omar bn Khatab wa sikd sodaaga sẽn ta wala Khalid bn Walid to wã n wõ ne sodaag sẽn pa ta yẽ nan na ning taoore tɩ pa na n wa ne zu-leega zab-daasẽ wã tɩ ned fãa sɩng tagsgo tõeme tɩ yaa règlement de compte rãmb n be yellã pʋgẽ kɔ bala wilgame sɩɩdã wã pʋgã t'a Khalid bn Walid ne a Umar bn Khatab b yãadame wã b da pa wʋm taabe tõeme tɩ yaa rĩng n kɩ t'a sika sodaasã taoore. Ay Umar bn Khatab sẽn wa na n kõ vẽenemã yaa a baa yen tãag ka be yẽ pa sika Khalid bn Walid kisgd yĩnga sũ-kẽed yĩnga aye yẽ yiisa la taoora sãn na yɩl n tɩ nebã ra wa tʋg n loe loɛɛga tɩ yaa Khalid bn Walid sẽn be sodaasã taoorã n kee tɩ sodaasã kẽnd n wind wakat fãa b bãng tɩ sõngrã yita Wẽnnaam nengẽ pa Khalid nengẽ kɔ yaa yẽ n kɩ tɩ yẽ yiisa taoora la ning neda to ba tɩ sõngrã yita Wẽnnaam nengẽ wã pa neda wa pa neda ye rel yaa wala bõe yaa sẽn na n page rignoore sẽn tõe n wa wa ne lagm n taade yãmb pa yẽnde ba ned sã n be yãmb taoore wakat fãa gilli tɩ Wẽnnaam kõ la bãngre wala Wẽnnaam kõ la tõogo tʋʋmã wã milim pʋga t'a tõe tʋʋmã wã sõma a yãmb sã n pa wa yiisa taooda n bao ned a to n ninge a wat n lebga loɛɛga, a wat n lebga loɛɛga sã n paa zagla a la n tõe yã yãmb pa yẽnde yãmb sã n wa loe woto mosã yaa yãmb yell sãamame wa yãmb sã n wa loe tɩ sã n paa zagla ned pa tõe ye tɩ Wẽnnaam bas yãmb wa Wẽnd basd lame wa tɩ bada yɛl yam vẽenegã meng yaa ned sã n yaa bãngda la a ta tõog ne wala tʋʋm milim pʋgẽ yaa sõmame me tɩ yẽ targ poorẽ yãk ned a to n ning taoor yaa n wilga tʋʋmda wɛ rũndã f tõe n beeme be wʋg n tõe me tɩ f ka be wa tɩ fo sã n pa paam neb n yõgelg la f loog yaa na yãka neng la pa na yãk neng wa rella Khalid bn Walid sakame n na n targ n le poorẽ t'a Abu Ubaida yẽ lʋ sodaasã taoore la Abu Ubaida lebgdame saawad la alla Khalid bn Walid zab-laasã pʋgẽ ka wa n na n maana wãna t'a mi wilga ka wa sõmb n maana woto dĩinã tʋʋm la woto dĩinã tʋʋm la woto sahaabsa b yã wubr kɔ bad Wẽnnaam nabiyaamã wubb la ne dĩinã a pa wubba ne dũni wã raaba kɔ la yão beede sã n yaa n tõnd la yel-kãngã rũndã fo sã n be taoore yʋʋm ka tɛka tɩ b wa yãk foo taoora n moa ne ned a to la fo n le poorẽ n maan tɩ d na gese d na gese tʋʋmdã na n sãamame wa a pa tõe wa daa ning menga fo sẽn tar bãng nina sẽn sõm n sõnga wã ne wala yɛl sãnda t'a ra tog n loe bokẽ wã fo tõe n neem t'a bokẽ la sẽn debda la fo yaa sẽn sĩnda n bao t'a lʋɩ bokẽ wã bala tɩ fo tɩ yãmb pa yiisa maam tɩ a zagl n tõe la a ra sẽn tɩ lʋɩ ne yãmba n pa yẽnde relle yã wã pa dĩin wa yõ sã n wa be lesdaam sũur yã pa dĩin wa dĩinã pa wotone dĩinã yaa Wẽnnaam dĩinã tɩ ned fãa tʋmd n baoode a keood Wẽnnaam nengẽ. Sã n yaa Wẽnnaam yĩnga, mam me tʋm n pãn tõogã tɛka. Sã n wa ta mam loogre tɩ mam looga, haya deba taab me reega la mam be poorẽ n ning daooga, haya wẽna kẽng ne dĩinã taoore bala. Mam daaba yaa dĩinã tõog n kẽng taoor pʋgã, pa bũmb to la n baood be d pa baoob zĩigo n pa yẽnde. Idan bõ relle yẽ wã soaba yaa neda taoor pa paka, poorẽ yel pa paka, b ne tʋmdame tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga. لا يبالي بنوع العمل الذي يشتغل فيه، بل يطيع ولي الأمر وقائد الجيش، سواء أمره أن يكون في الحراسة. زم تسداسة تاول صب سغلا لمي تاتوين كوغد سداسة أتوين يال سداسة غو بوين، أو أمره ولا أسال لمي أن يكون في الساقة تبا سداسة بوري، يعني في آخر الجيش. آخر الجيش يا سداسة يولم صب جل يولم صبا جل أتوم بابيني أتوم بابيني أتوم بابي تورا باباكا بوري يلم باباكا بدي توم ده وين مين لا توم ده. أي أنه عفوا نعم لا يقول أبيتريا أكون مع أول الناس ممنان يمي لا عملي لم سماوي مفادام بابوري أبيتري ممفادام بابوري بل يمتثل الأوامر أساك من تون سغل سهن سغل توما ويطيع ولي الأمر المسلمين لتون لهلام با تور صبا غنغري في الجهاد جهادي وإبول ولا ينظر إلى مكانه أبجت زينغي زين بهنينغ أبجت بيني بل هل هو مكان مشقة وهنينغ زيني نوا يا زولاي زينغ بي أو مكان راحة ولا زينغ فوسم زيني بي أي أبجت ريلي بدي توم ده يا وين نبينغ بات بهنينغ زيني نوا يا يوم تنغ زينغ أيارا أنا يلسم بعد أن تونا يوم ده أهيا هزينوا تمني ساكتم yang bayani badi jihadi zingi ya yal saka zingi yo satabo yal saka zingi sin bebe ya danger yal saka zingi sin bebe tieba han bebe quoi to tien ponsa me quoi voilà tien ponsa me la zingi sin bebe te danger wo so quoi yang bayani idan rele ya wasaba wiligabe tẽeraba ya Wẽnnaam dĩinã kẽng taoore wala tʋʋmda noora pa pak yẽnda kɔ bad yãmb mim tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam talla sahaba ka sẽn boonde Safwan bin Mu'attal yẽ wã soaba yẽnda paad sodaasã bõe poorẽ gilli sodaasã poorẽ gilli yaa yẽnda n paad da tɩ nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam sã n yi ne wala sodaasã b sã n tog n ta zĩig n tilg n gãan beene sodaasã sã n looge yẽ tõeme n wa ne daar yembre wala yibeoogo wĩnniga loeese ne wat zĩig nina sahab sã sẽn gãan wãna sẽn gãandẽ wã n ges zĩiga ne teo sã n pa be ned sʋʋg n pa ned bũmb n pa yẽ n paad poorẽ nog tɩ bãmba sodaa sã n paam zu-loeega n pa tõe n pʋga taaba sẽn pa poorẽ fãa yẽ sẽn be poorẽ wã yẽ na n wa maan wãna yẽ na n wa sõnga yẽ wa n kɩ mosã tɩ hadisatil ifka ma Aisha rõtga wa Safwan Mu'attal yẽ n wa yaoole d ma Aisha sẽn wa n kẽng n na n tʋg n gẽesa muzãana a muzãafa a sẽn lebg n wa mikame tɩ sodaasã loogo la b rɩka Hawdaja n doglg yʋgemda Hawdaj yaa roogo arab rãmbã sẽn da tuiti yʋgemda poore tɩ pagã be be tɩ yaa maasem a sẽn wa n na n loogame sã b rɩka Aisha Hawdaja n dogl yʋgemda d ma Aisha tɩ wakat kãngã wa kana nisa'u khifafan yawma idin wakat kãngã tɩ pagbra yaa faase maana b pa zɩsd kɔ b yaa faase donc sẽn wa n na n dɩka mosã b ninga b yam n ta beebe bala kɔa n zẽk woto bala n tɩ ta n dogl yʋgemda mika d ma Aisha ka be be tɩ b loog yẽ wa n taame mik tɩ paam n loogo t'a bao tɩ tẽngr mosã n na n zĩnd tɩ b sã n wa tʋg n gẽesa n pa yẽnde yaa leb na n lebg n wa b na n lebg n wa zĩigẽ n wa yãnda beene kɔ. A sẽn zĩnd tɩɩgã maasmã tẽngdã mosã, gõeem yõka lame t'a sʋʋs t'a sẽn gõe. Relle Safwan mosã sẽn wa n wata mosã, pa yẽ wat yaoolem bɩ yẽ sẽn wa n toglg n wat wã mosã, a ne sablg t'a yalsem n na n toglg n ges sõma la ra miidmã Aisha qabla alhijab, t'a ne hijaba a mi a Aisha a sẽn ges sõma wã mosã mikame tɩ yɛdmã Aisha la sẽn zĩ tɩɩga tẽngrã la yetɩ inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yedmã Aisha yeelame tɩ wãna fama stayqaztu illa bistirja'ihi, mam pa yẽke n wẽemã pʋgẽ sãn pa a sẽn yetɩ inna lillah wa inna ilayhi raji'un. La yẽ nek yã a sẽn yẽke la a sẽn taka a ninsã wã maan wãna n sike n luda a meng. Safwan sẽn wa n ta, a pa gom ne d ma Aisha, Aisha pa gom ne a taam bad n gãnega yʋgemda la a kɩlle n lak bilfu tɩ d ma Aisha zomme t'a wakat yʋgemda wĩiri n yik yʋgemda n be taoode tɩ d ma Aisha zao yĩngd na n talla n tʋg n kɩs Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam. Goam meng pa zĩnd, goam meng pa zĩnde. Ma Aisha pa gomna, yẽ me pa gomna d ma Aisha. A sẽn wa n tʋg n ta woto bala la rasul kufr wa nifaq kiflmã zugu la munafiglmã zugu Abdullah bin Ubay ibn Salul yẽ sẽn nak woto n gesd ma Aisha yʋgemda zuga la yetɩ ma salimat minhu wala salima minha kalimatul kufr a yiisa kiflem goama tẽd ma Aisha pa tɩlge yaa Safwan, ay Safwan me pa tɩlg n yaa Aisha gom wẽng la sẽn wã ne woto a rõda la ne bõe alfahisha yo yẽ wã n kell n wa n yɩ fitna d ma Aisha zugu hal n tʋg n tãag rũndã sẽn zĩ wã ne alqur'an yii saas n sigi surat Nur n yelgd ma Aisha wa n tʋg n tãag rũndã yibeoogã Iran manabɩra ket n zomdame n wilgd d ma Aisha t'a yaa yaood pɔka n tɩg n tãag woto rũndã yibeoogã tɩ n zĩ wã shɩ a wa nengẽ d ma Aisha yaa yaood pɔka n pa yẽnde ne Qur'an sigame n yelga la yelle kell n maan wãna yelle kell n paame t'a yaa rẽgdo ne neb sãnda bal kɔ tɩ b ket n maan wã ket n zɩɩta kɔ. Rel kasɛta zĩiga pa kɩsa wa gill mam date kasɛta zĩig bala Safwan yẽ ra wata wãna yẽ ra wata sodaasã yaoolem kɔ yẽ ra be fi saaqa wa maana la woto kɔ yẽ be poorẽ yilli sodaasã sã n loog yẽ wat yaoolem mosã bale sodaasã pʋgẽ neb n be be n tõe n tar tʋlsem ne sõngo ye yẽ sã n wa mosã yẽ na n peegba yẽ na n sõan wãna yẽ na n sõngba yãmb pa yẽnde. Idan relle a yeel wãna لا يقول أنا مع أول الناس بل يمتثل الأوامر ويطيع ولي أمر المسلمين في الجهاد ولا ينظر إلى مكانه، هل هو مكان مشقة أو مكان راحة، هل هو مكان بروز. يلا يزيغ أهنا بام فين لغري نبا نيني تنبا يندبي أو مكان خمول بيزيغ أي نتمي بانام بان تفومين بيبيو zĩis n be be tɩ fo sã n yalse nebã fãa nef lame kɔ zĩis me n be be fo sã n yals be baya fo maan yʋʋm piibe tɩ pa mi tɩ fo bee be kɔ miki fo bee beene kɔ ya pa yẽnde rẽ yel pa paka kɔ liannahu yujahidu bad yẽ sẽn zabd jihaadi wa yaa li ajlillah yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmda a yõoda la woto ned sã n tʋm Wẽnnaam yĩnga tɩ pa yʋʋr la a baoode pa pẽgr la a baoode pa bũn-rẽngã tʋʋm be be tɩ yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋm bala aye a tara laafɩ kɔa a tara laafɩ tɩ bãende zab taab kae kisg taab kae bad tʋʋmda yaa Wẽnnaam yĩng tʋʋmde. Naam wal hirasa wa maana ra tɩ yem tɩ wãna la yetɩ himayatul jaish yaa sodaasã koglgo min an yahjuma alayhim al adu bõe yĩnga bɛra wa tʋg n pigb kɔ bɛra wa tʋg n maan wãna n pigb ye. Bãmba soda bãmba la sẽn be ne hududẽ wã, frontière dãmb wã, bãmba bee beene n wĩ beene yʋngo wĩntoogo. Bãmb getame bɛs n wa n na n tʋg n yɩ n zĩigẽ fãa, bãmb n teegda pipi, wala bãmb n teegda bõ yelle bãmb mosã yẽ wã la boond tɩ hirasa wã. Idan sawaun billayli, zem tɩ yaa ne yʋngo, aw fi nahar, wala yaa wĩntoogo, bade b leedsda taab bee sẽn be todsẽ wã tɩ yaa bãmba yaa yʋngo la bãmb be sẽn yaa wĩntoogo, b leedsda taaba n bãnde. Yattali'u ila al-adu, yẽ legsdame n togd bɛ wã yɛla na n tũ n kẽ, bala bãmb gũusda rella sõma kɔa yaoole tɩ wãna. Wa yakunu harisan, a yita wala gũuda wa gardien kɔ, liljaish, ne sodaasa, an yahjuma alayhi min jihatin al muhawwifa. Yãmb nengẽ yaa bõe n be be? Muhawwif ha, neb na n wa tʋg n piga n yi zĩiga n yaa rabeem zĩiga, n yaa rabeem zĩiga. Yaool yɩ wãna wa saaqa la saaqa wa mosã akhiru aljaish, yaa sodaasa yaoolem soaba, min ajili bõe yĩnga, an yatafaqada al ajis, yẽ tõog n gẽese pãn-komslmã rãmba, wa yatafaqad, la leb n gẽese, man yahtaju ila i'ana, ned nina sẽn tara tʋlsem ne sõngre, min almujahidin, n yɩ zʋsar zabdbã kɔ, liannahu la yuridu linafsihi al is, bale a pa rat ne a menga zislem fi dunya, dũni pʋgẽ ka ye, wa zuhur, la a paame vẽnegre dũni pʋgẽ kaane, walburuz, ya maana yembre. الظهور والبروز مترادفات، ya maana yang a pa rat vẽenegd kɔ, wala a pa rat vẽenegre nebã yetɩ a zagal la woto, pa yẽla a pa rat yẽnna kɔ, a pa rat rella ye, amama annas, nebã taoode, wala yuridu laha raha, a leb n pa rat ne a menga vʋʋsg ye, warafahia, la pemsg ye, wa innama yuridu aljihad fi sabilillah, a sẽn dat fãa ya jihadi Wẽnnaam yĩnga, ala ayi sabilin kan, a sẽn wa n tʋg ya sol la ning fãa la yɩya, la yahummuhu fi ayi mawqi, pa paka ya zibgo la na n yalse, fi ayi mawqi waqa, pa paka zĩig ning fãa gilli b sẽn wa n tʋg n yals yã ye, madama anna hada fi ljihadi fi sabilillah, tɩ sã n pa bak tɩ tʋʋmda ya jihadi Wẽnnaam sora yĩnga, wa fi salihi lmuslimin, la leb n yaa manegre sẽn na n kõ lislaamba, wa fi ta'ati waliyi al amr, la leb n be tũudum pʋgẽ ne dĩinã taoor soaba yẽ alhaala yaa woto. Dan yaool n yeel mosã, wa qawlu in ista'dhana lam yu'dhan lahu wa in shafa'a lam yushfa, ay gom kãngã maana huwa aidan neda me yaasa غير معروف عند الناس، yaa neda b sẽn pa mi nebã nengẽ, yaa neda b sẽn pa mi nebã nengẽ. Yẽ wã soaba mosã sã n wa kot sore n da dĩin taoor soab n na n yãnde, b pa na n kõ soro ka rɩba rata naaba n na n seg, b na n kõ la sor la b pa na n kõ soro wa naaba yaa neb n dɩkde sɛk ne a wa n togd n segda wa fo me yikd n bal n pɩɩgo naooda bala n kẽng n tɩ mam me waame n baood naaba n na n sege fo gʋm paam yelle sʋkd f yɛ fo yii yeene la neb n be be yaa tɩ bãmba nengẽ wã pa yaoond meng de, a yɩ pa yaoond ye, a sã n ta bala a sẽn dat daad bala la segda neb me n be nebã pʋga yẽ b tõe n kõ lame wa ra yɩt n daade wala semende ba wa la neb n be be yẽ sẽn data wakat la yõ bala na yã a sẽn data wakat la yõ baa gõeeme, baa gõeeme, a sã n ta bala gõeem saame koe dẽ la b kõ sor t'a kẽ, bala Wẽnnaam maan tɩ nebã yɩɩda taab kɔ, nebã yɩɩda taaba n tʋg n sa kɔ. N tẽra Sheikh Abdulaziz bin Baz qissa yembre bʋʋdɔ la b kaooya mabiis zugu. Sẽn yaa sũnna rãmb kɔ sãn tar nebã yoobe bil i'dam nebã na n koblem la ya yɛɛne Somal la Somali rãmba. Bon, yiiba yaa min qibali b yaa bõe, b yaa bɩ'sa la tɩ yaa wa nebã sẽn tʋme tɩ yɩɩ ben-baas menga wɛɛng n kɔ bad ben-baas la tara neba sẽn yaa dĩinã taasdb n yaoodb kɔ salaire kiu-kiu kɔ tɩ b taasd Wẽnnaam dĩinã kɔ. Bon, rel nebã yooba b paama zu-loɛɛ kɔ tɩ b bo mahkama wã justice yet tɩ b na n maan wãna tɩ b sõm n kob b yooba fãa kẽnde. B sẽn wa n na n taas koɛɛgã mosã tɩ b kʋʋba be tɩ fajiri la b na n maan wãna la b na n kʋba tɩ b na n maan wãna tɩ mabiisã na n bao tõkre ne Cheikh Abdallah ibn Jibril, afwan, Cheikh Abubakar Aljazairi la b tog n tõke tɩ b sã n paam mo-kãngã Wẽnnaam sõngrã loogã poore a tõeme n sugsi naabã nengẽ Abdallah dɩ tɩ yaa Malik Abdallah. Malik Abdallah tõeme n paam tɩ yẽ tõke yaa naam ne naam n na n gom ne taabã tõeme n yɩ sugsgu ne mabiisã kɔ tɩ taasa Abubakar Jazairi yẽ bee Madina. Abubakar Jazairi ninga nintãm a sẽn wʋm yella bala nintãm bala ning la yetɩ yel-kãngã yẽ tõnd pa leb n tar ye Wẽnnaam sõngrã loogr poore sã n pa ned a yentã n tõe n welg yel-kãngã n kõ tõndo tɩ b sok gese Alla la yetɩ Cheikh Abdelaziz Ben Baze, Cheikh Abdelaziz Ben Baz yẽ n tõe n welg yella. Ben Baz yaool n be Taif la be Riyad. Ben Baz be Riyad, bãmb be ne Madina t'a zẽk bãng n boole Cheikh Abdelaziz Ben Baz tɩ Ben Baz secrétaire ra dɩke la yetɩ Cheikh Abubakar Jazairi Ben Baz la mam data tɩ Cheikha paam kẽeme a gõeeme d neka Abubakar Jazairi n baooda yetɩ Cheikh Abubakar Jazairi min almadina tɩ b taas Ben Baz. Ben Baz yikame t'a taasa koɛɛga tõnd mabiisi la b kao bʋʋd b zugu nebã yoobe la yaa fajira la b na n kʋba. Cheikh Ben Baz tɩ subhanallah, inna lillah wa inna ilayhi raji'un zĩ pʋgẽ tɩ ya nintãm t'a na n boole rɩ tɩ yaa bõe muntasaf al-layl yʋn soka paam n taa yʋn soka t'a na n boole naamo n boola naaba secrétaire ra rɩkame tɩ a yel n paama na n yɩ toog kɔa na n yɩ toog tɩ paam n maan wa yaa yʋng wʋsg kɔa la yetɩ yaa Cheikh Abdelaziz Ben Baze n baooda a sã n pa rɩke mam menga na n wa kasrẽ wã mos-mosam toore bãmb menga na n yiime wa kasrẽ wã wa yɩ tɩ b taasa t'a na n dɩke Cheikh Abdelaziz Ben Baze. Cheikh Abdelaziz Ben Baze rɩk koɛɛga n taasa t'a yetɩ yel ka be a yalse ka la bilf bala zĩig pʋgẽ bala la a bool yaa la yetɩ b fãa gilli b yaaf n basb la fãa gilli b yaafame n basba bʋʋda sẽn da na n bʋ n kʋba saag yaafa. Wẽnnaam da maan tɩ Cheikh Abdelaziz Ben Baze Wẽnnaam ninga rao-kãngã barka Wẽnnaam ninga la qabul kõe la qabule reegde nebã nengẽ a sẽn yols neb n yols neb n yols neb n yols neb n yɩ sabab ne neb manegde subhanallah pa tõe n sefe d n b sã n yetɩ samahati Cheikh Ben Baz mak ned wa mak neda sã n yetɩ Abdelaziz Ben Baz la yetɩ samahati Cheikh wala b saamba. هذا الرجل صحابي تأخر به الزمان. هو صحابة زمان هي يولي توا وين نمتودم بيبي وين زايغ بيبي كيم تهند توكن زين فاجلي دات مالغ برا ترى مالغ برا ني شيخ عبد العزيز بن باز ني باني وفاجلي اسام ابان دا فو فور بلا يام سام بان تابان ساسا فو وان سلم بلا لا ارين دم فو يورا a rãngda pʋda fo yʋʋra tɩ f mi t'a pa yĩm f yelle fo n ta n goba la tɩ yaa fulan koɛɛga bala kõ n yeel bala zoe n bãng sẽn yaa ne nina kɔ Ben Baze relle mahal shahid kaseta zĩiga Wẽnnaam yɩɩsa nebã taaba. Sã n pa wa yẽnda yaa Alla n tõe n paam naabã meng wakat kãngã yo soka bɩ Alla soab neb n be be tɩ b mi b lame kɔ tɩ b sã n baood naabã n na n pa n seg b paamda lame n ya wakat ning fãa b tõe n paama lame la pa nebã fãa wa yã wa ned yaa neb sẽn pa mi yaa t'a sã n wa baood sɛk ne naab yaa rẽ la b vees fo zug n na nan meng wa. Est ce que neda meng tara laafɩ rẽ la vees fo sõma na nan yaa yaool n kõ sor wa. Idan a yaa neda غير معروف عند الناس لأنه لا يحب الظهور، بل أبرت بيوبكو ما أنا أبرت في نغري أمام الناس نبا طول نب من بيبي تبمبا الحالة ياود سوكا أبرتي على تنبالن سولغي أمين كوا. ولا يحب البروز أبرت في نغري، لا يحب المدح أبرت في نغري، أبرت في نغري بام بيبي با شيخ عبد العزيز بن باز رنقوم مهماتي لغة ندمان قصائد يلا تيا شيخ بن باز لا بينغدي تاكين بن باز نغن تي مما قصيدة نان كرمتو كيلغ تيا مورا من لا بينغدي كو تي مورا زيني تا بسم الله تا سين يلا هلا سين تو كون تا باسو تي مورا تا قصائد نساء معنا سوم من دي كمان تي يو فما تعليق ويرم تبتي تي هذه القصائد ينبغي ان يفرق يل بامبا وسوم متي يو bada a pẽga mora n pẽgam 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 pẽge wõnem yaool n pa rat relle a pa rat relle kɩɩme t'a baa sã n na n maan muhadara wa wã zuda rat n na n maane muqaddim albarnamij sẽn na n kɩsa programme a sã n sɩngẽ ma'ana fadilati sheikh al-allama sheikh Abdulaziz bin Baz udhu ayat kibar al-ulama a takda micro wã n deege pa baa had koy ay pa baa had a pa rat woto kɔ. Ibn Usaymin woto, Sheikh Al-Albani woto, yẽd n baooda n pẽga t'a ning nintãm a pẽga lame n wilg t'a yaa hadis mo kãsengã zãmaan kãngã pʋga a pa tar bilg n taaga hadisã min n pʋga t'a ning nintãm yetɩ allahuma la tuahidni mima yaqulun waj'alni khayra mimma yadhunnun waghfir li ma la ya'lamun woto la a yeele la nintãmã ket roogde n bayende a pa rat pẽgade parat pẽgde wẽnna maand fãa gilla segl sõm tɩ nina me sẽn dat yaa rella nina sẽn dat yaa rella wala sã n deeg b pẽga zẽka n zẽka n zẽka bɩda wa rãmba bãmba ne kẽndẽ la rella wa pẽga taaba waoog taaba zẽk taaba n kõ taab yʋ bɛd-bɛda kutub zamane bɩ pa woto t'a sũur yaa noogo fo sã n pa yeel yẽnda menga yãmb zabra taaba fo pa taas yẽ yɩrlmã gill kɔ fo pa taas yẽnda yɩrlmã gill kɔ ya ratame tɩ fo wa ne yʋ bɛd-bɛda n sõanda wala n yaool n taasa kɔ yãmb sã n ges rũndã bɩ da wa yaa woto bala b tʋʋm wa b sã n paam taaba yaa fur zĩigẽ yaa zulukur zĩiga yaa tigsg zĩigẽ yãmb fa y kelgda neba fo yãmb bao zĩig bala n zĩig gɛtɛ sẽn wa n paama mikro wã fãa yaa a gada mora za n pẽga n pẽga n pẽga n zẽka n zẽka yẽ me sã n wa paam mikro wã sẽn looga reelmã yẽ me la na n lebg n pẽga n pẽga n pẽga yãmb wat n zĩ wã menga yãmb sẽn bõosd Wẽnnaam yaa boelg yella la bɩ sã la bas yã d pa tar yõode même simple zulkudbã b sã n zĩ tõe n maana lɛɛra tãabo tɩ nan ka sa ye yãmb menga baoodame n bat tɩ boe ye tɩ saab n zĩ n pẽga taaba dĩin pʋgẽ yã wa gɩdgame wa n tãaga toba n tar pẽgrba n tar pẽgrba n tar pẽgrba tɩ fo me zĩig tɩ noom foom fo a tak micro wã fãa t'a rat n koolame ya wa ned sẽn kosg fo tɩ pa ne soog wa pẽgde idan la yuhibbu almadh a pa tar pẽgde bal yahrisu ala aliktifa a tara yão beed wakat fãa yelle ne solg n menga liannahu yamalu lillah bad a tʋmdame tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga a tʋmdame tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga a tʋʋmõ fãa a ratame tɩ solge a ratame tɩ solge neb n be be yaa n sõgd Wẽnnaam dĩinã la b sõngd Wẽnnaam dĩinã yʋʋm ka tɛka la pa mi be a ye pa mi be yãmb wat n ne tʋʋmda sẽn tʋʋmde la yãmb pa mi yaa Alla meng la sẽn n tʋm tʋʋmda a soaba solgame tʋg n taa darga nina menga nina tʋʋm sõmsa yaa ned la a bobenda t'a soaba tʋg n tʋm tʋʋmda yãmb tẽedame tɩ yaa yẽ n tʋme mik yaa ned n tʋm. Wakat tɩ neb menga nina tʋʋmda tõe n taa neb a yiibu, tõe n bobda neda tɩ nin-kãng soab tɩ bobd ned a to tɩ tʋʋmda tʋm tɩ yãmb tẽ tɩ yaa yẽ wã mike ay pa yẽnda la tʋʋmda soab ye, tʋʋmda soab be be la a solga a menga, a pa rat tɩ b bãnge bãnde a ratame tɩ keoora a tʋg n paam Wẽnnaam meng. Woto me la b rat tɩ lislaam tʋm wala a tʋʋmõ fãa a tʋm tɩ yɩ Wẽnnaam yĩnga, لأنه يعمل لله ولكونه غير معروف. هم مكتي ندى من أبقى إن استأذن للدخول على ولاة الأمور أسانكو صدي نانكي دين تاو نيني أو على السلاطين ولا ننمسا نيني أو على أصحاب الجاه ولا زير رم نيني لم يؤذن. أبا كنت سوري، أبا كنت سوري نبن بيبي يزيد دموا بابا مكابي b sã n yik n data n yik n kẽngã zakẽ wã yaa la be tɩ b wota ka be même simple yaa ãdem-biigo fo bala la Wẽnnaam kõ la ziidi fo tõe n taa a zakẽ wã tɩ b yeel fo wota ka be a yaool n be be lame wa a be be lame tɩ b yeel fo wota ka be. Raar yembr dẽed wa n kẽngame na n tʋg n sɛg neda maam ne Sheikh Abdurahman Sino bãmb me la sabab ne mam bãng neda kɔ yaa karen-biig la a baoode t'a wat n karemda alqur'ana la a karemda koamba alqur'ana la a soaba bee tõnd babgẽ tɩ moora tõk maam sẽn be beene wã bɩ mam bao karen-biiga tɩ yẽ na n yɩ yel-yole sã n pa dɩ bãmb sẽn be n zĩni wã hal bõner ville bãmb sã n na n bao karen-biig be t'a yit beene n wat tõnd nengẽ tʋʋmdã pa na n tõog n yɩ sõma ye la a soaba sã n pẽe ne tõndo yɩta yel-yol kɔ sababa la woto tɩ Sheikh Abdurahman Sino sɩd tõk maam Wẽnd boome mam sɩd paama karen-biiga sẽn na n tɩ wilga alqur'ana la a wilgda kamba alqur'an yaa ned sẽn ya ziir soab pʋga relle tɩ tõnd kõ taab sɛka n sɩd paam taaba maam ne Sheikh Abdurahman Sino paas karen-biiga tõnd na n kẽng zakẽ wã mosã tõnd sẽn tʋg n ta wa tɩ tõnd tõk lombrã nin-kẽem n yi vigile a kãsema wala yaa kãsema yaa nin-kẽema sã n pa wala Sheikh Abdurahman Sino mam yẽ nengẽ daa nina b tõeme n yageng yaa kãsem kɔ wala tɩ b sɩd taasa koeesa zaka soab la d wa n tar tʋlsem la a yeel tõnd tɩ zaka soab yɩɩm t'a ka be Alaji Abdurahman Sino yeel yaa kẽ gese ya sã n pa re tõnd tõka taab mos-mosã yaa t'a yeel mam t'a a bee zakẽ n boola la mos-mosã t'a yeta a bee zakẽ sã n kẽ be yetɩ yaa Alaji Abdurahman Sino la sẽn baooda wã t'a yetɩ sã ya woto bɩ d yalg t'a wa a sẽn kẽ wã a wa n yiime yetõ tɩ b yeelame tɩ d kẽ yãnd yõka maam ne bãmb yʋʋmda sẽn ta to-to wã bala b tõe n yɩ mam yaaba la b pa tog tõnd sɩd wa tõeme tɩ yaa bãmb me tʋʋmda n bolgd boto b karem b la boto tɩ b yeel ne nebã boto tõeme tɩ yaa bãmb mengã zogda n yaa boto almuhim tõnd yẽ paam n kẽeme kɔ yãmba ye bɩ neb n be be ya ziiddame tɩ b sɛgb mengã sã n yaa wa ned b sẽn pa mi sã n kẽngã fo tõe n paama n sɛg wa bala fo pa ned b sẽn mi wa la sã yaa ned b sẽn mi yẽ sã n wata bala b kõta la sore a rɩ-noorã pakdame bala a zagal la n baooda b yetame tɩ bisimilla a be be yãmb pa yẽnde bõe le ka wa masã sẽn dat n wilga yaa woto kɔa neda pa ned sẽn be yaa sʋk ned kɔa bẽmb me kɩɩme tɩ baa sã n kos soode pa na n kõ sood kɔa yãmb pa ye bɩ la yetɩ lam yu'dan lahu b pa na n kõ soode li'annahu ghayru ma'ruf bala yaa ned b sẽn pa mi والناس نبا إنما يأذنون للإنسان أو كنت سوري نين سالا المعروف أو سمي أو كنت سوري نين بمي الذي له جاه. La leb n yaa ned me yaasa sẽn tar ziiri wa lahu makana, la leb n tar weeru zãma wã pʋga, a tara zɩslem kɔ. Wa hada la yadurruhu inda Allah subhanahu, yã wã soaba me pa namsda Wẽnnaam nengẽ, a na n yeelgme, liannahu ma'rufun inda Allah. Bad yẽ yaa ned b sẽn mi Wẽnnaam nengẽ, yẽ menga Wẽnnaam nengẽ, Wẽnnaam me yaa lefem yẽ wã la yẽ zu-loɛɛgã kɔa. Ãmba nebã nengẽ, nebã pa mi yẽ wa, yẽ pa zu-loɛɛg wa, lianna Allaha ya'lamu, bad Wẽnnaam me lame, wa ya'lam makana, a leb n mi a zĩiga sɩkam. Fo sã n paam tɩ Wẽnnaam mi fo la a mis zĩiga, ay pidame. Nebã pa bãng fo, yẽ pa yeel wɛ, d sã n ta laasd d na bãng nin-zɩsdã n welge. Wala laasdame sã la togd n welge nin-zɩsda, bala be la zɩslem. Wa in shafa'a, a sã n sugsme, lam yushfa, b pa reegd sugre, maana pa sugsd kɔ. A maana in tawassata, a sã n na n maan tẽng n sogde raodgo, fi qada'i hajati ahadin, ne ned tʋlsem manegre, lam tuqbal wasatatuhu, b pa na n deega a raodgã. Yẽ lo taoor n wa n na n goma, a beelame tɩ ay, tõnd pa mi fo yella pa malgr kɔ n pa yẽnde, bad pa neda yell sẽn be sʋk kɔ la neb n be be yaa tɩ fo sã n paam tɩ b sã n na n kẽes b toog fo yell pʋgẽ, malgdame wã a wen kõ foomã yʋʋra, bala fo yella malgda. Sã n kẽng bʋ tɩ maam n tʋm fo tɩ fo wa tɩ b malg woto n kõ fo sãn kẽngẽ la yella sẽn be malgda, a yʋʋra bala, fo yen gada yʋʋra bala n tɩ ta, bala yella malgda. Nina soaba yaa yẽ mengã n na n yik n zẽk naoode n tũ foom n kẽng tɩ taa n wilgi a yẽ wã yaa mam neda yella tara malgd bala yãmb pa yẽnde la yẽ wã yaa neda yẽ sã n yik n yãag foom n kẽng yell malgd wã, pa na n yãk nengẽ wã, bad yẽ mengã yell pa sʋkme wee fo yãmb pa yẽnde. A sã n yãag fo yaa da'ufa talib wal matlub, yẽ mengã yell pa malgme wee fo yell n malgd pa malgd kɔ yãmb pa yẽnde. Relle nebã geta neda zɩslmã la neda weera nebã nengẽ n min kõsd kɔ t'a zagl tõeme n wa kẽ, a zagl tõeme n wa sugs yelle tɩ b kelga kɔ yãmba yẽnde. Rẽ n ket d pʋda hadisa yembd n wa n be Buhari pʋga, min hadis Sahal bin Sa'd as-Sa'idi, a wilgame tɩ Wẽnnaam nabiyaam sallallahu alaihi wasallam zĩidaara yembde ne neda yembde b zĩ ne taaba. Famarra rajulun, tɩ rao watame tɩʋʋge n loogd woto bala. Faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: ma ra'yuka fi hada? Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam soka yaa fo tagsg yaa wãn to rao-kãngã pʋgẽ la yetɩ hada min ashrafi annas, wallahi hariyun in khataba in nakaha an yunkah lahu, wa in shafa'a an yushfa lahu. A yeel Wẽnnaam nabiyaamã sa sallam yaa yã wa yaa nin-zɩsga yembde sẽn yɩ nin-zɩsdã pʋga, yaa nin-zɩsgo a yembde sẽn yɩ nin-zɩsdã pʋga ziirã rãmba la ba sẽn wẽnd ne Wẽnde hakɩɩk pʋgẽ. Yã wã yẽ sõmbame t'a sã n beel n paga, bʋb le fur n kõ, a sã n leb n sugsme yaasa, bʋb reega sugsgo tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sĩnda yɩ-bilf yaasa ra wa n le pɩʋʋga, tɩ Wẽnnaam nabiyaa sallam soka n ge fo tagsg yaa wãn wãn to yã wã pʋgẽ la tɩ hada rajulun min fuqara'i lmuslimin, yã wã yaa rawa n yɩ lislaambã pʋgẽ talsã pʋgã yembre. Yã wã hakɩɩk pʋgẽ sõmbame t'a sã n bel n paga, bʋb ra loe n kõ ye, a sã n sugsi, bʋb ra ree sugre ye, a sã n gom, bʋb ra kelga goam menge. Tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam yeela yaa hada khayrun min mil'i l ard, yẽ wã yen woto a sõmdmã yɩɩda sẽn pid tẽngãngã poor zugu fãa gill cap. Bõe n be ne al iman, limaang n be ne Wẽnnaam milmã beene la sẽn looga rẽelmã yaa ziirã la bãmb ges yaa sẽn dat n na n wilgi ãdem-biisã sẽn tare. Baskil nina n magd taaba dũni kaanu wã pa baskil kãng la magd Wẽnnaam nengẽ wa aye sẽn yaa dũni kaane tõnd tara d baskil kɔ magd nebã kɔ ned sã n yaa zɩsg bala a yedme la a rɩɩbẽ la bõn-zoamdg n bala masha Allah t'a vɩɩm yolsã n bala tõnd nengẽ yaa Wẽnnaam wali bala wa a sok ka leb n tar sokr meng wa tõnd sokdame sokr ka leb yaa wa ned sã n wa na n belem f bi-pugla ned sã n wa na n belme f bi-pugla n loe furi t'a soaba sẽn wa n ta wa bala a taame n sig ne bao mobil bʋg yaa mobil n bedre rũndã zamaana V8 bɩ bõe Lexus bedra wa a bedr wa la a taa n sigi n yõk f nug tɩ fo mengã zoe n wʋm maasmã maagem tɩ parfum yũ yikde tɩ yaa sõma portable bɛt tɩ b zãad la b wilg b tʋʋm noe tɩ fo mengã zoe le tara tɩ yã buudã la buud yãab le bee ka la yaa tʋʋmdã sẽn sabad wa yãmb wa n sogd daar fãa ay bee wa la b kuusdẽ mosã tɩ yaa masha Allah masha Allah ay yãmb pa tõe n yã bũmb tõnd neng n bao n kong wa aye yãmb sã n wa yẽ tɩ yãmb yel sãam ka fãa ay yaa tõnd sẽn ka be pa sãamd lay a pa na n sok f dĩin yelle pa na n sok f loɛɛg yelle pa na n sok f sẽn pʋʋsd n zĩiga ay raaba yaa bũmba la b yã n dat wa yãmb pa yẽnde la ned sã n yaa miskiina ned sã n yaa miskiina wa la tɩ f bi-pugd n na n loe furi tɩ fo yi yẽta a rella a wee fo ne lalga fo yaa sã wẽesd n wã mosã est ce que yõ mengã tara laafɩ yõ na n wẽ ned kaane n ba yẽnde tɩ yaa wat n yaa tɩ biigã yeelame t'a na n karemame n paase b rig f lame wa sã n pa rɩ kareng yaa pa sãamd fur wa a loe fur yaa t'a na karem n paas wa la b yeele fo t'a na n karem n paasame fo pa tõe n yeel yelle na n karem n paasame la b yella b riga fo woto bal ne-sogdo tɩ fo looge pa ges fo dĩinã wa pa ges fo loɛɛga wa yãmb yẽnde pa yẽme yaool n tõe n bãng nin-zɩsgo ne ned sẽn pa zɩsg wa hadisa to wa ila suwarikum ajsamikum aks hadisa yeelame tɩ inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum Wẽnnaam pa get yãmb yĩn-tãnda ye aye a pa get yãmb yĩn-tãnda ye bellem bãanem woglem koe wala ila suwarikum Wẽnnaam leb n pa get yãmb yagda ye a sẽn yag yãmb ne bũmb zẽenem sabnem yẽ yagda la lebg walakin la baade yanzuru ila qulubikum wa amalikum Wẽnnaam geta yãmb sũyã la yãmb tʋʋma wã rel yã wala bõe almikyasu alilahi soaba baskilla sẽn peesd yãmbã yaa yãmba sũurã yaa tʋʋma wã sũurã yɩlgame ne wẽn yem moola tawhiida tʋʋma me yaa tʋʋm sõmse a pʋʋsdame a lota noore a kẽngda yigim yõ soaba sã n paam bala saa loe fur n kõ loe fur n kõ ida atakum man tardawna dinahu wa khulqahu nabiyaame tɩ wãna fazawijuhu yãmb yaa ra dĩinã yãmb yaa la a zogr wẽnnaam kolld mosã yem tɩ b loe fur n kõ b soka a tʋʋm noor zĩig la yẽ ka be wa a tʋʋmda yɛ pa be yaa ye neda ka be yẽmba sã n yaa wa pa yesg toor yãmb na n veese me bãng t'a bal kae aye ned sã n yaa dĩin soab n sa yaa pa yetɩ innama almuminuna ihwa la mumindãmbã yaa mabiig la yaa mabiig wa a sã wa n tʋg n bee n zãma n yaa mabiig wa yẽmb pa yẽnde la yẽ wa n be la pa yã wa n tʋʋm dũnna wa baa wa n mikame tɩ ka nebã fãa ye bala gom buudã fãa dela belg wa neb n be be tɩ bãmba nengẽ sã n yãada kõod n wa yaa dĩinã sã n manegame bala tɩ zogdã manegame bũmb pa tõe tɩ yella pa manega aya yẽ nengẽ pidame fo talemdo fo miskeenemdo pa tõe n kɩta pa kõ fo mabiiga ye aye kõt f lame paangã bee Wẽnnaam nugẽ wa paang yaa Wẽnd n kõt wa ned sã n yaa bi-bɩɩg n na n yaa zend n nan be a yĩnsẽ yaa wa yã fo biig n baoodẽ tɩ fo yeta yaa miskeen yaa wa sẽn sig n wilg fo t'a na n kell n paa woto la wa sẽn pa sig n yeel fo t'a na n kii woto wa tõeme tɩ. Semaine yiibu, yʋʋma yiib tɛka bɩ fo menga tudga wa, fo menga tudga daa ned meng ba tõe n leb n dɩka fo tʋʋmde yaa Wẽnnaam kũunre n pa yẽnde mo rẽnd yella yaa yẽgd yaa woto nebã n dɩk b koam n kõ neb sẽn yaa talse miskiimã b pa paam menga gãag meng woto pa gãaga menga pa tare yaa pĩigri tɩ b tõe n gãande pĩigri tõe n gãande rũndã n be taasrem zutu kudu-wer za'a laga rũndã pagã meng tara mobil a meng toor mobil n kẽng pa mobil meng tõe n yetɩ mobil dãmba n tar paangã be be. Est ce que b gesa neda paang la b kõ la e Wẽnnaam n kõt wa yẽ tõnd maneg tõnd menga tagsg kɔa e yẽ wa n kẽ rũndã rũnã tɩ yaa fuya ka leb n be la kambã lagm n pida ne zags yãmb gẽes teedo, yãmb gẽes teedo kom pʋgl yo rũndã b pa baood n na n tɩ zãgs tɩɩga tɩ yike n wom biisi tɩ bãmb dɩ ye b rata sẽn zoe wom biisi yãmb faam na gomdã bɩ a wo fur fo tɩ naag taaba n bilme n namse tɩ paangã sã n wa paam bɩ naag taab n dɩ wa pa rat woto ye b zoe n data sẽn yaa prɛ wala yɛla fãa yaa sõma yẽ sã n wata bala yaa kaŋ-kaŋ tɩ bala tɩ ya womda tɩ ya rɩɩb bala masha Allah dĩin zẽkame yella pa tõe n yɩ woto wa yãmba yẽnde Wẽnnaam maand fãa yella segl sõngo bõ relle mahal shahid Wẽnnaam neng wã baskil la yaa toore ne tõnd menga rẽnda wakat nina ned nina tõnd neelame tõnd pa nanda kɔa yaa wala mik tɩ Wẽnnaam nengẽ a yaa nin-sɩsgo, yaa nin-sɩsgo d kota Wẽnnaam wẽnna lokot fãa yella leemaango idan la yeele yaa wa fi lhadis wa hadis pʋga rubba as'asa tõe aw pẽeme ne ned zug sẽn beede rubba pẽeme ne ned zugu sẽn beere agbara t'a menga pukame yãmb sã n yã ay ned sẽn puke negd negdo madfu'un bil abwab tɩ b tusda rig noyẽ wa sã n wa cérémonie zĩigẽ b sã n wa yik n na n kẽ yẽ sã n dat n tũ kẽ lebe tɩ yãmb yals woto yals lebe poorẽ b pa rata kẽ kɔ madfu bil abwab pa basa t'a kẽ zĩig koe la yetɩ wãna law aqsama ala Allah la t'a sã n wẽende ne Wẽnde saagã na n neeme la abarra a ka maan ka faara ye Wẽnnaam maana Wẽnd kɩtame tɩ saagã ne bad yaa Wẽnnaam nin-sõng wa yaa Wẽnnaam nin-sõng fa huwa insan rel yaa ãdem-biiga ma lahu hay'atun a pa tare wa alhaale inda nas nebã nengẽ b sẽn me ye mandaruhu laysa mandar sahibu hay'a a gesgo pa gesgo sẽn yaa wala ned sẽn yaa ziir soab gesgo ye a kibad kũunme pa neda kibad sẽn wʋmde tɩ ya bedre mahbaruhu غير معروف عند الناس فنيد بهم نبا نيغي لكنه عند الله عزيز لا ندا وينام نيغي اياني سيسكو لأنه يعمل فيما بينه وبين الله بدي أتوم دمي أسوكا وينام سوكا بإخلاص نيجي لغري هي لغاتو مفاتيا وينام ينغا فلو أقسم على الله أسامويل وينام زغو يعني تقوم دمانا لو خلف أسامويل على الله وينام زغو أن يعطيه كذا تقوي وتو وكذا لوتو لا أبره وينام قتل، وينام قتل أي يعني لأعطاه ما طلب أقتل مي بمن ناس قصا مع أنه مدفوع لا منين يبتوه دلمي بالأبواب لغنو يوم عند الناس نبا نين وقت نفتين يا ندا فبانان ني داني من أبو سيك باوري أزوكو ميكا ييدا فو وينام نين wala mika yɩɩda fo Wẽnnaam nengẽ rẽn kɩ mosã tɩ ãdem-biiga sõmbame n yɩ gãneg n meng soaba fo ziida sẽn wa n tʋg n ta to-to ra yã ãdem-biig bala ay n pa waoogda bal kɔa ya miskiina ya ned bala yã wa yel-meng bee sok la pa kaal la b na n bãng t'a yella bee sok wa ya Wẽnnaam nengẽ la a hal la f na n tʋg n bãngẽ t'a yella bee soka wala pa fute. Pa futa la yelle ya fo menga tõkra ne Wẽnnaamã kɔa lel Wẽnna malga tõkda tõnd ne Wẽnnaam sok kɔa n pa yẽnde sã n yaa dũni wã ka wa yẽ futa yẽ be be lame nina sã n yik n bobo yaa fo sã n yã fo yem tɩ wa Wẽnnaam wali wa bɩ ba woto koaba la fũta sẽn na n kẽ wã menga la sẽn na n vil n gaam to-to wã fo yem tɩ Wẽnnaam wali miki yã wã menga b sã n yeega a futũ wã fo pa raada wa kirmeng, fo pa raada wa kirmeng kɔa n pa yẽnde pa futa la yella yaa tʋʋmda del Wẽnnaam manega tʋʋma wã, Wẽnnaam manegd sũyã, Wẽnnaam manegd a nia dãmba tɩ d yɩ wẽn yemdb hakɩɩka la d tʋm tʋʋmã fãa yɩ tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga bo delle kaane la d na n yalse wa yike هذه صفات هذا المؤمن وهي باختصار yã wã la mumina sɩf rãmba, mumin sɩf rãmba la sẽn togs woto wã kɔ a koay koɛɛg la woto kɔ, a koay koɛɛg la woto kɔ. Del Wẽnna maand fãa gilla segl sõngo, Wẽnna paasd fãa gilla kãnegde, Wẽnna paasd fãa gilla rãneg n menga, Wẽnna kell n paasd fãa gilla segl sõngo. Delle karem sẽn wate d wat n yika ka insha Allah. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم شيخنا. نعم. مراقبة لمسجد المراقبة. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Nan pʋʋsd karen-sãmbã bark wʋsgo neb sẽn dɩk naf ninga n taasda kota Wẽnnaam tɩ wãna yaoob yel-sõma wãna kell n paasb nidg pãnga. Tõnd na kelgdbame kota Wẽnnaam tɩ wãna kɩt d nafe ne bũmb ninga d sẽn wʋma. Donc yaa sogsg n lagm n be ka sogsga taa tãabo pipi wa a ra soaba sokdame tɩ yẽ bee wala misrã pʋkaane tɩ yaa wala bãmb n get wa par kĩngã yelle la mikame tɩ wakat sãnda d mim tɩ jam'u min tõe wa maaname tɩ yẽ sokd tɩ wala bãmb alhaala woto masã yɩta wãn wãna Wẽnnaam sõngr poore. بسم الله الرحمن الرحيم. Arelle woto ne ya sokore ba biga sẽn bao tɩ vẽelmã zugu bãmba be misrã yõgdgã pʋgẽ tɩ bãmba sẽn be zĩig nina wa yaa wa wiid wa garbo ne sécurité wala parking a ne bõe ne sécurité fãa yaa tʋʋm noorã yembd kɔ wala relle jam wa sẽn me maana la bãmba sokde bãmba alhaale yɩta wãn wãn to bala bãmb sẽn be zĩig nina wã kɔ bo relle lekr sẽn be be koɛɛ-koɛɛga sã n wa tʋg n mik tɩ yaa jam'o la b na n maane bãmb kell n paada b tʋʋm noyã zĩigẽ kɔ Wẽnnaam sõngrã loogr poore zãma wã sã n pʋʋse bãmb me tõeme n wa mosã wa yãk imam n me maan wãna n me pʋʋs kɔ bãmb me kell n maanda jam'o kɔ bala tʋʋm nina bãmb me sẽn zãada yĩng kɔ bala bade bãmb sã n na n yẽlg be n wa nãage tɩ yaa jam'o la na n maane tɩ bãmb min tɩ bãmb sã n na n yalse bãmb wat n konga magrib ne sã fãa gelle neb me tõe n tũnug be mosã n tʋʋm nẽgd kɔ bala neb n tõe n tʋʋm nẽgdo la sẽn tõe n maan bũmb nina b woogda b sõora kɔ tɩ neb sãn na tõog n paame jam wa ne zãma wã sẽn kell masã bãmb me wa maan wãna bãmb me wa pʋʋse yẽnda yel ka be be inchallah bala yaa tʋʋmde sẽn yaa tʋʋm kãsenga la leb yaa tʋʋm me sẽn leb n tar yel-sõmde bade sã n wʋk yãmba bõn-zomdsa yẽ me yaa zulɛ sẽn yaa zulɛ bedr kɔ bala y neeme tɩ wa harmã pʋgẽ menga y neeme tɩ sécurité wa be bedame ba zãng wɛtẽ menga sécurité wa pʋʋsgã wakato yãmb neeme tɩ bãmba yaa hab zĩigẽ tʋʋmdã sã n sa bãmb me wat n naaga taab n group taaba n maan wãna n pʋʋse wad na gɩdgr ka be be inchallah. Ara me kete ya sokre kete ya wa jam'o wa wayenge yẽ yeelame tɩ yẽ ta wala mis ninga mik tɩ b maana jam'o tɩ yẽ naag n pʋʋse la yẽ wa n taabame sak wã mik tɩ be wa b ka maan jam'o ye wakat kãnga yẽ alhaala yɩta wãn wãna. بسم الله الرحمن الرحيم. Bore le wilgame tɩ d mabiiga bãmba paam n naaga zĩiga maan jam'o la bãmb sẽn wa n tab sak wã mosã mikame tɩ saka rãmba b pa maan jam'o ye woto wa bãmb maan la wãna b togd n naaga zãma wã n pʋʋse tɩ yaa naafila la leb n yaa yɩlgre ne bãmb menga kɔa b ra wa tẽ taaba tẽeb sẽn pa sõma kɔa bade nebã sã n yẽta waame la a bee zakẽ tɩ nebã pʋʋsdẽ. B tõe n wa fasem mosã zagla pa pʋʋse wala zagla ra bee zak la pa yɩ n wa na nebã n pʋʋse na yel tɩ fo mengã ra wa kẽes f mengã zĩig ning na n yɩ wa sãmbs ne fo mengã fo wata naagame kɔ wata naagame n pʋʋse tɩ yaa naafɩla. Nabiyaamã alayhi salatu wasalam wakatẽ wã sahab sẽn wa a nengẽ la bãmb paam n pʋʋsa b zĩisẽ kɔ wa mik tɩ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam pʋʋsdame tɩ b bao zĩig n zĩ kolla de pʋʋsgã sã n wa samsã tɩ bãmb yẽ Wẽnnaam nabiyaa sa sallam tɩ pʋʋsgã sẽn wa samsã Wẽnnaam nabiyaa sallam sokba n yãmb yaa alhaal yaa wãnto tɩ bãmb da paam n pʋʋsame tɩ yãmb sẽn da wa yaa yãmb naagda tõndo yaa naafɩl wa sã n pa yãmb sã n tʋg n bao kɛɛng n zĩ yaa ned sã n wa loogd n ges n menga pa sõma wa sẽn wa n loog n yẽ yãmba a na n tɩ kõ vẽenem taoora tɩ wãn wãnto n mi yaa neb sẽn pʋʋsde n yẽ neb me sẽn yaa lislaamba tɩ b zĩ kɛɛng bãmb pa pʋʋsde yãmb pa yẽnde n da yɩlẽ n pag rigno-kãnga fo me sõm n tʋma rella kɔ bala yaa naafɩla yaa paasgme ne foo kɔ sakdame tɩ fo na n ned sẽn pʋʋsd fo rɩla tɩ yaa sãda n kõ soaba kɔ fo me naaga n paas tɩ y pʋʋse tɩ yaa naafɩla inchallah. Wẽnnaam maan segl sõng. Donc sokr sẽn na n baas yaa ra soaba yaa wala teesg la a me rat n kosd karen-saambã tɩ b teesa yeelame tɩ yaa wala réseau sociaux rãmbã pʋga mikame tɩ Wẽnnaam sõngr poore yẽ lagm n tara wala neb nimero rãmba sẽn yaa wala raopa la d mabi-pʋgã sãnda tɩ sã wa mik tɩ wala d mabi-raopa tara tʋlsem wala fur wɛɛngẽ n dat wala paga wẽnd sõngr poore yẽ tõe n dɩka wa nimero wã n kõ tɩ yaa wa contacte tɩ b tõe n contact taaba wala yel-kãng zugu. Donc tɩ yẽ rat saglse sã mikame tɩ tʋʋm kãngã wã yẽ me sẽn tags tɩ yaa sõma sã mik tɩ yaa sõma b tõe n teesa la teesg ninga sẽn sõm n malg n yɩɩda Wẽnnaam sakr poore. Donc yẽ soaba yaa teesg la a rata. Jazakumullah khair. Bismillahi rrahmani rrahim. Relle sagl sẽn be ka tɩ na sagl d mabiiga pipi yaa zoe Wẽnnaamã mengẽ sẽn paasd yiib n soaba tʋʋm ning sẽn tʋm wotome a pa zemse sã rɩ wɛɛngẽ ye wala bade yaa wa bãmba yaa wala hamzat wasl bãmb yaa wala tẽng n sogde le masɛɛr buud bala wa pagba ne rapa soka n tõe n dɩk bɩ-puur nimero n kõ ra wa t'a rata furi dãn tɩ b tog n yãnd taaba pa sor sẽn malg ye wa ay pa sor sẽn malg ye ned sã n dat kãadem yaa moosã yem tɩ ned sã n dat kankang biiga kankang tẽngr la a kẽngd wa wala fo sã n yã ned biig n dat yaa a pa yetɩ fo tõk bɩ-puglã menge b yem pa tɩ tõka saamba. Ida atakum man tardawna dinahu ida atakum gomda ka n teesa allamba awliya albanat ya kom-pugl saam dãmba relle sor sẽn malg sã rɩ wɛɛngẽ fo sã n dat pag n loe fudi yaa bɩ-puglã baaba la fo tõkde fo sã n tɩ yã bɩ-puglã baaba n pʋʋsa m yã yãmb bũmbu n me pʋg na n wa n na n wa bao vẽenem a zugu tɩ ned sã n pa rãng maama zugu m tara tʋlsem ne kãadem n dat n na n kos yãmba n loe fudi vẽenem sẽn be bɩ-puglã zug n gill f na n paamame a sã n da zoe n dɩka lame n kõ neda a wilgda fo tõnd da zoe n paam n kõ le zĩiga ned me sã n da zoe n rãnga foom n gom ne ba wã biiga zugu a wilgdame ned yẽ da zoe n gom ne maam la m na n ka kõ lekde yaa fo bãng rella rɩk fo na n paama vẽenem sẽn pidi biiga zugu Wẽnd sã n bote na n malgame yẽnda la woto yaa yẽnda n na n kõ fo vẽenem biiga zugu ne fo me wa tɩ fo ne biiga zĩnd ne taaba bad yẽ me na n kelga fo goama moosã pa yeelame tɩ kãn sã n wʋgem me a tara gadb zĩig la bala rẽnd yẽ me na n yeela fo yaa sɩda biiga yẽ yaa maam n doga la a tara saam dãmba sẽn yɩɩdmã ma me na n tɩ saa wala kãsem dãmbã yella zugu tõnd sẽn wa n wʋm taab ning nina m na wa n taas fo t'a loogo tɩ fo yaool n kẽ enquête mosã a sẽn loogã bala fo na n bao nebã tɩ b maan enquête neda zug kɔa a yaa l'islam tɩrg bɩ a pʋʋsdame bɩ misbg la a pʋʋsde sagbg la a be ya hal n tʋg n tãaga tʋʋm zĩiga a tʋmd n taasa ne alhaal yaa wãn wãnto fo paam vẽenem sẽn pidi neda zugu tɩ yaa nin-tɩdga a yaa wĩn-tũuda a pʋʋsdame a tara sugdi a ne a tʋʋmd n taase zems taab be be la. Zogd wɛɛngẽ b pẽga lame, basem yam wɛɛngẽ b pẽgda lame, a tʋmda ne nebã wã. Fo tõe n wa baoola la mosã koɛɛg nina f sẽn wa n taas maama, mam me yã kasem dãmbã la b yeelame tɩ yeel ka be f tõe n wa n mosã fo ne biigã paam n yã taaba tɩ sã n mik tɩ yadr bee mosã t'a f raabo t'a a biigã me raabo bɩ d yaool n maneg mosã la fo kõ a daare t'a wa zakẽ. Bala fo imma tɩ fo menga n na n zĩndi, imma tɩ f na n bao kẽema tɩ zĩndi mahram zĩndi nebã yiibã ne taab sʋk kɔa pa tɩ le tɩ yãmb fãa zĩnd sɛɛda yembde la b tõe n zĩig woto tɩ fo me zĩ woto y nee taabo. Wala pa lillid n bal kɔa la yahluwanna arrajul biimra'atin illa kana ash-shaytanu salisuhuma rao pa welgd ne paga tɩ b yaa b yiibu rɩlem tɩ soitan paasb tɩ lebg tãabo relle sãdi wɛɛngẽ yẽ ne yãmba tɩ yãmb zĩ bala tɩ yẽ me zĩ kereng kɔ la a tõe me n pa wʋm yãmb me goam kɔ bala tɩ y pʋʋs taaba fo me bao vẽenem ne a sã n yaa karen-biiga wala a sã n yaa ned sẽn tar nug tʋʋma goama yaa bilf bala pa yɩdem piila a nu wa tɩ yɛla pidem fo sẽn yik woto n looga fo ne a saa woto a le lebga pʋg zĩna fo nengẽ kɔ pa wa yãmb yã taab sor zug n yals ne taabe bala a ket n yaa bõe ajnabiya fo ne a pa tar tõkde bade belem wʋga ka furu wa yẽ yaa bõe yaa pʋlengo b sẽn pʋlem fo nan ka fur nanande ya bayende fura n lot mosã tɩ pagã yaool n lebg halal ne fo baa kaagre sãr pa gɩdg fo wa kaaga kɔ la a ra yɩ pẽdg pẽdg wa kiu pʋgẽ mengã fo tõe n wa wa vugdi la fo sã n na n wa me yaa zak n las wate n wa pʋʋsa a baroka la a pʋʋs zaka rãmba la fo zĩnd zakẽ wã a me pʋʋsa tɩ y sõs bilbu n wa n bal na n bãng y zaabre wala y gãase la fo yik n kos sor n loog saab kiu poorẽ bɩ kiu ye yi poorẽ tɩ fo yaool n le pɩʋʋge pa zĩig sẽn yẽ fãa bɩ f wa t'a yas be n gilgdẽ tɩ wa fo pa tar tʋʋm kɔ b sã n na n pak roogo tɩ f tũ n kẽ na n tak n page tɩ f tũ n yi pa sakd woto kɔ bala a wʋsg fãa baasgo wat n yaa yoob fuya bala wat n yaa yoob fuya yãmb menga wat n bãnga taaba yaool n kẽ fur pʋgẽ kɔa yãmb pa yẽ nengd wa yẽ nengd pʋgẽ kɔ pa zems kɔ yãmb pa yẽ bo ne le kãadmã zĩigẽ wã sora la woto kɔ sora la woto yaa biiga baaba yẽ n tõe n welg yella kɔ fo sã n leb n ta biiga baaba yaa mik tɩ ned n da zoe n dãng fo ma biig n zoe n dãngẽ biiga zugu tɩ fo tɩ yel ka be wẽnna zems b taaba la fo loogo yaa sotr ne fo bɩ ka sotora yaa sotora bɩ puglã be n ka mi tɩ fo yã a baaba ye la fo sã n dãng yã biiga yaa n yik n kẽngã baaba nengẽ t'a baaba yetɩ a tõnd zoe n kõ la zĩiga lebga yãnd na n kõ fo ne bi-puglã meng pa tõe n seg taaba sor zug yaase bade bi-puglã meng sã n la meng woto la fo yetɩ yaa fo la a laade bɩ gba woto fo yella sẽn sãama la sẽn laada yaool ba woto wa maan f meng sotro wa fo me sã n solg f meng yaa t'a pa mi yaa a pa mi wa bi-pugl nina yaa neb sẽn gom ne a ba wa yaa tɩ pa zems yaa wʋsg wa tɩ b rãmbã meng n vʋɩdẽ n yã t'a wakat fãa la a mengã pa tar kiba tɩ la tara tʋlsem ne a ye yãmb pa yẽnde rel yella yẽgr yaa woto bala yẽ mim tɩ nabiyaamã yeelame tɩ la yahtubu ahdukum ala khitbati yãmb yen kan fãa ra wa tʋg n belma ma bii beleng zug ye fo na maana wãn n bãng tɩ biigã menga ned n zoe n belem yaa ba wa n tõe n kõ fo vẽelem wa ba wa yaa yẽ mi wa sã n pa dɩ fo sã n tʋg n yẽ bi-pugl woto sor zug bala n yẽda be tɩ fo yã paga n data ne furi bɩ pa woto tɩ ra zoe mik mosã tɩ biigã menga b zoe n kõ la zĩiga la Wẽnnaam yɩɩsa nebã taab wa ra nina tõeme tɩ fo pãngã yɩɩda rẽelem soaba paang wa yĩngẽ kɔ fo tõeme n sãam biigã zugu tɩ biigã wa rat mosã n tusa ye wa n lubi n leds fo bad yel bãmba fãa beeme kɔ hal tɩ me yaa zu-loe meng kɔ a baooda yelle sẽn na n naag yẽ ne rẽelem soaba tɩ b zab taaba tɩ tɩ halas ma sẽn wa tõnd na yella menga n pa leb n ka be yella pʋgẽ ye wala tõnd zaba taaba miki sẽn yɩɩd foom n wa sẽn yɩɩd foom n wa wakatina ya biiga n sãamde la wakatina menga ya raoodba wa raoodba meng sã n yaa koko-maasem dãmb yaa b sã n yẽ ned sẽn n tooge bãmb n maan wãna bãmb n sãamd yella. Yãmb n da yã taab n yetɩ y rat taaba, yãmb n leb n yetɩ y pa rat taaba. Tõnd yẽ tõnd toog ka be be la biiga sẽn tõog yetã pa rata, ay, tõnd pa na n modga ye, y pa nin-tɩrs bal kae, yãmb pa yẽnde sã pa ne yãmb kũnd ye ned yaa la y wa maan tɩ tõnd pa na n modga ye. Yãmb deeg neda n yad neda leb n wa maan tɩ tõnd pa na modga wãna wãna rat na n deega lame n kõ ned to yaas wa yãmb pa yẽnde bõe le zĩ-kãngã wã yaa zĩig sẽn sõmbe tɩ d mabiiga bãnge yell sora la woto kɔ. La sã n na n yɩ mosã fo tara ra wa nimero n tar bi-pugle nimero, tõe n ning bi-pugle nimero n kõ wala ra wa tɩ ra wa tõoka a na n yɩ sãange sãang nina masã sẽn be be wala tõnd n togsa kɔ wala na n yɩ sãang pa gũusi fo na n wa bao ned paga baoob kãngã pʋgẽ. Yãmb na n wa bao ned paga n kõ neda t'a yella sã n wa fẽelga, yãmb menga wat n baooda y meng koe wat n sokdame ye n kõ fo nimero bɩ pa woto ana mi tɩ yaa pagã sẽn da zoe belem yaa a soaba zoe yãka fut daa tɩ fo kõ ned nimero yaa t'a d boola yaa t'a a tʋg n wẽlga n yaa tagsg wã yẽ lebga yell wa. Bala rẽn kɩ tɩ so-kãngã pa sakd kɔ, so-kãngã pa sakde. Naam, la pa yet ned pa tõe n yɩ sabab sõng ne a mabiige, tõe n yɩ sabab sõng ne a mabiiga. La po-tɛka yaa po maan wãna po tõe n teesa lame a zagla tara biiga, a zogda yaa sõma, a luta a meng sõma, a pʋʋsda sõma, a ba wa me yaa bõn-tẽng rãmba, a bee saka zagla. Fo sã n mi biiga ba wa zaka, mam tõe n togsa fo wa baaba wa zaka tɩ f bao neb tɩ b yãag fo tɩ f tog n bao vẽenem. Sã n mikame tɩ ned sã n pa dãngẽ f paamdame n loe furi yaa sõma. Yẽ wã yẽ fo tʋma tʋʋm sõng paamda yel-sõm meng kɔa, fo paamda yel-sõmde. Man dalla ala khair falahu mislu ajri fa'ili. Bala fo togdga need wã yẽ sakdame kɔa, la nimʋʋn rãmbã deegda a yẽ pa sakd kɔa. Bade nina tõe n yeela fo tɩ yaa kãadem wa, la sã n wa pa kãadem bõe la fo paamd be fo kẽnga yel-sõm baoobo n tʋg n maan wãna n tʋg n paam zũnuub wa n tɩg n paam bõe tɩg n paam zũnuuba yɩ pa zems wa. Nina tõe me yẽ yaa kãadem wa, nina tõe me tɩ pa kãadem wa. Nina tõe n paama nimʋʋd wã n tõoka bala tɩ sõsg wa yɩ sõsg bala, tɩ wa yɩ noog bala, tɩ wa lebg tʋʋm yoodo, tɩ fur pa tõoge fom yɩ sababo n tõk b taaba. Wakat kãnga fo tara zũnuuba, fo yɩ sabab n tõk b ne taaba kɔ. Rao ne pag yẽ d sẽn mi bala zood ka ye, wala zood ka ye bũmb fʋɩ ka be tɩ ya ka bala ya ned fãa talla meng bal kɔ. Bala ka limaang zĩiga tawhiid zĩig ye mam tawhiida yaa ka zoe zaago meng bal ne paga. Wala mam limaanga sẽn ta ba Qur'an kareng menga beem tɩ ra karema me we Qur'an karengo pa bũmba tõe Qur'ana la bee tɩ ra karema wã n ba yẽnde b ra wa n gom yell taaba ba gom ne yell taaba wa ba dẽm sã n ges dũni wã histoire gill hal sẽn sɩng nabiyaam dãmbẽ wã n tʋg n tãag rũndã nin-zɩsdã fãa gill b sã n wa na n zarb ba yaa paga hal n tɩ tõk nabiyaam dãmbã, hal n tɩ tõk nabiyaam dãmbã, annabi Yusuf alayhi salam, annabi Musa. Yãmb na n tʋg n mikame tɩ yaa paga yẽ la tʋʋmã teoog kɔa n tõe n tall n maan wãna n sãam ne tao-tao sã n wa mao ned yell n kong fãa yaa paga ba dũni nin-bɛd-bɛda b sã n wa tar n dat n luba fãa yaa pag la b naagd ne sã n tar yella sã n vẽlg daare yaa fo tʋk korg bala n tar tẽngã yiib bal kɔa wa n pa yi tẽngã me ned kõn le wʋm f kibare fo yella yaa sẽn sãam woto bal kɔa n ba yaa paga bõe fo me zoe n zãaga kɔa. اتقوا الدنيا واتقوا فتنة النساء، فإن أول فتنة في بني إسرائيل كان في النساء. يا پاغ ya tõnd maramba b sã n pa zaka zakai b sã n wa zak pʋgẽ me yel waya wala ya maramba ya woto la bãmba sonnda b sã n pa zaka zaka ye b sã n yɩ wʋsg zak pʋgẽ me goam waya wala b sã n wa ta tãabo naase zaka pʋgẽ gom woons pa kongd wa daar fãa yaa fo kẽ maan sugri bas goama tɩ saboto b sã n pa zak pʋgẽ me pa zaka bala b sã n me zaka tɩ zaka ta tɩ ned fãa ta yals n ges masha Allah ye zaka ta zaka yaa zak meng menga tɩ b sok n ges zaka soab beeme tɩ zak soab ka be yaa baoor bal la maan. B yeel fo zaka yaa baoore a pa rẽoro paga sẽn ka be zakẽ ẽ zak la pa zak wɛ n pa yẽnde relle yaa sugdi rella yaa sã sugdẽ yã bala n zãag woto la fo ne f ne a woto wẽnda maand segl sõngo wa rell d mabiiga fo n tõe n tũ sol la nina n paam yel-sõmda n yaa fo teese wala fo sã n teese t'a tog n tõk ka rogda yẽ alhamdulillah yel ka be la amma fo menga ra rɩka nimr wã n kõ wala nimr wã kũuna a be ya yelle wakati menga ba nimr wã kũuna wakati menga fo tõe n kõ neda fo tẽebã pʋgẽ yaa nin-tɩrga mik yaa nin-wẽnga tɩ fo tɩg n naaga ne biiga t'a ye sabab mosã ne biiga sabab wẽnga wakat kãnga vẽesg sã n yik b yõkd f meng vẽesg sã n yike fo pa põsd la fo raaba ra yaa bõe neere kam muridin lil hayri lam yudriku ya nebã wãna n dat neer n pa paame b yaa wʋsg wɛ sã n wa pa paame yaa tɩ ne sẽn da rata ra yaa neere ãnda ne pa baood neere yaa yõsg bal voilà. Donc wẽnda kãnegd fãa yelle wẽnda kell n paasd fãa yelle fasõngo wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa lakum insha Allah khair.